Күн сылааһа сырдыга, айылҕа кэрэ көстүүтэ сүрэхпитин үөртүн, сүргэбитин көтөхтүн, үүммүт үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбитин уруйдуубут, айхаллыыбыт Саха телевидениетыгар. Саҥа күҥҥүт сардаҥата салалыннын, үүммүт күҥҥүт үтүө үксээтин уонна кэлбит кэмҥит кэһии тутуурданнын. Үтүө сарсыарданан күндү сэргэх эрдэһит көрөөччүлэрбит бүгүн ыам ыйын сүрбэ күнэ, нэдиэлэ күнэ, бэнидиэнньик, ол эбэтэр аан күн. Онон бүгүн саҥаны саҕалыырга нэдиэлэҕитин былаанныргытыгар табыгастаах күн. Бүгүн халандаар тугу кэпсири, история тугу кэпсири, бу күҥҥэ бэлиэ күннэр эһиэхэ кэпсиирэ буолахха метеорология аан дойдутааҕы күнэ буолар, итиэннэ ыҥыры аан дойдутааҕы күнэ уонна Уонна биллэн турар травматолог аан дойдутааҕы күнэ бүгүн бэлиэтэнэр. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьоммутугар итиистиҥ эҕэрдэ тиэрдэбит. Үүммүт күн ситиһиини уонна табыллыыны эрэ аҕаллын, өйдөһүү, өйөһүү баар буоллун болоххо ыраас халлаан диэн сэмэйдик баҕарабыт. Күммүт-дьылбыт туругун кытта салгыы билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 3 градус сылаас, күнүһүн 12 градус сылаас, илин эҥэр 5, күнүһүн 12 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 5, күнүһүн 15, Бүлүү бөлөх улуустарга 3, күнүһүн 11 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 6, күнүһүн 17 градуска диэри сылыйыа. Халыман диир улуустарга 8, күнүһүн 14 градус сылаас. Дьааҥы сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, күнүһүн 8 градус сылаас. Онтон хотугулуу арҕаа улуустарга 11 градус тымныы, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 6 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы этэр, салгын баттаһын 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 11-13 метрэ сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар. Рубль плюс. Мы, якутская микрофинансовая компания, за 8 лет работы оказали финансовую помощь 8160 клиентам. Мы предлагаем достойную альтернативу банковским кредитам. Рубль плюс. Күнү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан уоннаттан бүгүн сарсыарда уһуктаат биллэн турар эти хааны чэбдигирдэр хамсаныылары эрчиллиилэри оҥоруоххутун баҕарар буолуохтааххыт. Онон аҕыйах мүнүүтэнэн биһиэхэ бу эфиргэ тахсыахтара. Онон күөх экрантан тэйбэккэ биһигинниин бииргэ буолун. Болуоссаттан быһа холбонуу баар буолуоҕа дьаһа сардааҥҥы киин куорапыттан онуттан бэлэм турун тэҥҥэ хамсанарга. Бу хас нэдиэлэ аайы, хас бэнидиэнньик аайы болуоссакка маассабай сэрээккэ оҥоруута буолар, онон эһиги эмиэ баран кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит уонна сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыгар итиэннэ Туймаадабыт хочотугар туох сонун баарын истэбит. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. От ыйын бастакы күнүттэн ипотека кредитигэр уларыйыылар киириэхтэрэ. Ол курдук саҥа тутуллубут дьиэлэргэ чэпчэтиилээх ипотека болдьоҕо бүтэн эрэр. Онтон Уһук Илиҥҥи ипотека 2030 сылга диэри сыл аайы биирдии бырыһыан үрдээн иһиэ. Холобур, билигин тустаах программаннан дьиэни 2 бырыһыаннаах кредиккэ ылыахха сөп эбит буоллаҕына, 2030 сылга диэри кредит 8 бырыһыаҥҥа диэри үрдүөҕэ. Өссө биир уларыйыыга тохтоотоххо, дьиэ кэргэн ипотекатын доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолоох эрэ ыаллар ылыахтара. Ити буллаҕына икки оҕолоох ыалларга семейная ипотека диэн баар, үс сылы алтара барыһын, онно дьиэ туттуохха сөп, эбэтэр новостройка атлаһыахха сөп. И господдержка 2020 диэн буллаҕына аҕыс барыһыннаах ипотека тоже новостройкаҕа уонна дьиэ тутааһыныгар, онтукабыт буоллаҕына кимиэхэ баҕар диэн 18 саастартан 75-ке дылы ханнык баҕар профессиялаах, ханнык баҕар семейный положениелаах киһи ылыан сөп. Уус Алдаҥҥа хаарбах туруктаах дьиэни көһөрүү бырагыраамма тэтимнээхтик үлэлиир. Билиҥҥи туругунан улуус үрдүнэн сэттэ дьиэ тутуллар. Онтон биэһэ оройуон киинигэр Бороҕоҥҥо Лонгинов аатынан уулуссаҕа биир эбийиэк бу күннэргэ олоххо киириэхтээҕэ. Олорон кэккэ сылтаҕынан бэс ыйыгар диэри көстө. Тутуу үлэтэ олоччу түмүктэммит, уута-хаара ититиитэ тардыллан турар. Билигин үөрүүлээх быһыыга-майгыга күлүүс туттарыах иннинэ тэлгэһэни хомуйуу, квартиралары сууйуу үлэтэ хаалбыт. Онтон бу биэс четтен бүгүн саамай бэлэмнээх дьиэбит булан гына сүүрбүт оҕус дуруп один аадырыска буолар. Манна биһиги былаан быһыытынан бэс ыйын саҕата үөрүүлээх быһыыга-майгыга дьоммутугар олохтоохторбутугар күлүүстэрин туттарыахпыт. Онтон бу июнь бэс ыйа от ыйа ыйдарга бу Пушкин эһэттэ аадырыска икки дьиэ үлэҕэ киирэрин күүтэбит. Саха сиригэр судаарыстыбаннай өҥөлөр порталларын нөҥүө 130 тыһыынчаттан тахса киһи бырааска суруттарда. Ол курдук Доруобуйа харыстабылын национальнай бырайыак киитинэн республикаҕа бырааска суруттарыы хас даҕаны онлайн көрүҥэ баар. Онтон судаарыстыбаннай өҥөлөр порталларыгар доруобуйа салаатыгар киирэн бырааска суруттарыы өҥөнү талан сыһыарыллыбыт поликлиникаҕытын талаҕыт. Ботаническай саад теплицата күөҕүнэн чэлгийэр үлэһиттэр үүнээйи үс сүүстэн тахса көрүҥүн үүннэрбиттэр. Ол иһигэр петуния 20 тыһыынча угун туттарбыттара уһаан эрэр, ол сиэдэрэй сибэккилэринэн Дьокуускайы уонна ХИФУ таһан киэргэтиэхтэрэ. Өссө теплицаҕа араас оҕуруот аһын олордубуттар, арбуз, патиссон, томат 14, оҕурсуу алта сортара баар. Маны сэргэ быйыл бастакытын эмтээх оту үүннэрэн таһаардылар. Теплица бары пикировкаланан тураллар. Аны күн, ото күн аайы бүөбэйдиибит, уутун көрөн кутабыт. Пикировкалаан баран силиэһэ чөйдүк үүннүн диэн корневинынан куппуппут, уонна стреһи чөйдүк аһардыннар диэн эппиининэн ыстарабыт. 2-3 нэдиэлэ ааспытын кэннэ азоттаах уоҕурдууну кутабыт, эбэтэр комплекснай удобрениенан аһатабыт. Киин куоракка олбуордарга уонна сквердэргэ күргүөмүнэн субуотунньуктар салгыы ыытыллаллар. Дьокуускайдааҕы дьаһалта дьиэтин көҕүлээһининэн муниципальнай үлэһиттэр ыраастааһын үлэтигэр кытыннылар. Бөҕү хомуйууттан ураты хаппыт мастары кэрдии үлэтэ барда. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа нэдиэлэҕэ саҥа саҕахтары саҕалыырга эрэллээх буолар туһугар күннэтэ биһиги сулустарбыт сүбэлииллэр, онон биһиги сулустарбыт сүбэлэрин истэбит. Хой, үгүс үлэ күүтэр. Бириэмэҕин халтайга ыытыма, наадата суох кэпсэтиигэр алдьыйдаххына олорон хаалыаххын сөп. Күн саҥатыгар күннээҕин ардалгын оҥосторуҥ ордук буолуоҕа. Оҕус. Бэйэҥ кыаххын хааччахтаныма, үөһэннэн көтүөхтээх бэйэҥ алларааннан сыылла сылдьаҕын. Хамсаабат баайга-дулга сыһыаннаах сөбүлэҥ түһэрсэргэ барсар күн, киэһэни таптыыр киһигин кытта бииргэ атаар. Игирэлэр. Үчүгэй сонуннар эрэннэрэр күн үүннэ, атыттар бэйэлэрин үлэлэрин эйиэхэ хос үлэ гынан сүктэрэ сатыахтара, сөбүлээбэккин этинэ үөрэн. Арак, идэҥ таһымын үрдэтэргэ барсар күн маастар-кылаастарга эбии үрэхтээһиҥҥэ суруттарарга сөптөөх, туһалаах билсиһиилэр баар буолуохтара. Хахай, айаннаан иһэр суолгар үөскүүр уустуктартан чаҕыйыма. Бииргэ үлэлэһэр дьонуҥ туохха эрэ сөбүлэспэт буолуохтарын сөп, ол эрээри судургутук санааларын сүүйүөҥ. Дьиэҕэ-уокка сыһыаннааҕы киэһэ турумна. Кыыс, чугас дьоҥҥор элбэх соҕус бириэмэни анаа, боччумнаах элбэх сэниэни эрэйэр кэпсэтиилэри көтөхпөтүҥ ордук. Наһаа элбэх дьыалаҕа ылсыма. Ыйааһын. Холку күн үүннэ. Саҕалаабыт үлэҕин тиһэҕэр тиэрт, кыра хаалла. Инникини торумнаан саҕалаа, ол да буоллар ыксалаах быһаарыныы ылымматыҥ ирдэнэр. Сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Скорпион. Эн барытын кыайыаҥ, эн барытын ситиһиэҥ. Кыайыыга диэри биир эрэ хардыы хаалбытын кэннэ бэринимэ. Атыттар сыыһаларын көрөн үөрэн, үтүө майгыгын күн устата ыһыктыбат буола сатаа. Охчут, тулуура суох уонна тымта сылдьар буолуоххун сөп. Бу үлэҕэр тус олоххор кэккэ мэһэйдэри уунуон сөп. Киэһэ үгүс дьон эйигин кытта алтыһыан баҕарыа. Улахан алтыылаһыы оҥорорго табыгаһа суох кэм. Чубуку, бүгүн үлэҕин инники күөҥҥэ тутарыҥ ордук, мөккүөрдээх түгэҥҥэ бэйэҥ өттүгүн биэримэ. Киэһэни сынньалаҥнык атаар, барыыттан кэлииттэн аккаастанарыҥ доруобуйаҕар даҕаны туһалаах буолуо. Күрүлгэн. Ким эрэ бэйэҥ дьыалаҕын быраҕан туран кини кыһалҕатын быһаараргын күүтэр. Көрдөспүттэрин барытын хайаан даҕаны толоруохтааххын дии санаама. Иэс ылбатыҥ биэрбэтиҥ ордук, табыгаһа суох күн. Балыктар. Күҥҥүн дьыалабыай көрсүһүүттэн эбэтэр кэпсэтииттэн саҕалыаххын сөп, ону тэҥэ бу кэм саҥа дьыалаҕа ылсарга табыгастаах. Тулалыыр дьоҥҥор сабыдыалын күүстээҕин өйдөө, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт. Нам улууһугар бу күннэргэ халаан уута хаһан даҕаны барбатах нэһилиэктэр ууга бараннар билигин оттон республиканы биир гына ити видеолар хаартыскалар көтөллөр. Онуттан Эҥсиэли хочотун уһаты-туора киэҥ иэнигэр сөбүлээн олохсуйбут Нам улууһун нэһилиэктэригэр Өлүөнэ эбэ уутун дохсуннук киллэрэн соһутта, ыгылытта. Улуус 16 нэһилиэгэр дьон олорор тэлгэһэлэригэр, дьиэтигэр уу киирдэ. Сорохтор сыл тахсыбыт сүөһүлэрэ ынахтара ууга былдьанна. Оту маһа этэ да барбаккын, халгаһа мууһун кытта барыта хоту муустаах байҕал диэки уһунна. Аны дьон эргэ ууттан үрдүк сиргэ нэһилиэккэ кутуохтарын айан суолун хас да иһэринэн быста сорох нэһилиэктэргэ. Онон бу күннэргэ Нам сирин дьоно эргэтэ уолуйан, ууттан хаайтаран нэһиилэ бу дьону көһөрөр пууннарга олохсуйдулар. Төһө да харбыт мууһу дэлби тэптэрбиттэрин иһин, халыйан киирбит уу бытааннык түһэр. Бүгүн сарсыарда 4 час туругунан улуустааҕы биир кэлим диспетчерскэй служба иһитиннэрэринэн Маймаҕа сэлиэнньэ 100 бырыһыан ууга барда, төрдөн сэттэ дьиэ тэлгэһэтэ, төрдөн икки олорор дьиэ, 156 киһи, ол иһигэр 63 оҕо. Майматааҕы быстах олорор пууҥҥа 20 киһи көрүлүннүлэр, 14 киһи, ол иһигэр 10 оҕо аймахтарыгар олохсуйдулар. Хатырыкка 204 олорор дьиэҕэ 204 дьиэ тэлгэһэтигэр 580 киһи олорор олор истэригэр 72 оҕо уу киирдэ. Икки трансформаторы уулла, 332 киһи, ол иһигэр 4 оҕо быстах олорор пууҥҥа көһөрүллүбүттэр. Киһи ахсаана элбээн иһэр. 424 киһи, олор истэригэр 29 оҕо аймахтарыгар көспүттэр. Арбыҥҥа уу таһыма 1011 сантиметр, кутталлаах таһымаҕа 197 сантиметр, 2 час иһигэр 5 сантиметра биллэр уһуйаан уонна оскуола үлэлэрэ тохтотуннулар. 64 дьиэ тэлгэһэтэ, 165 киһи, олор истэригэр 36 оҕо, 6 инбэлиит, 21 олорор дьиэ, олор истэригэр 2 муниципальнай 4 квартиралаах дьиэлэр, 5 киһи олорор, олор истэригэр 10 оҕо, 1 инбэлиит ууга бардылар. Социальнай объектары уу ыла илик, олоҕу хааччыйар объектары уу эмиэ ыла илик. Нэһилиэк иһинээҕи суоллар теплотрасса участоктара 9 километраах усталаах Карьялаах, Сыгыннаах суол ууга бардылар. Хатыыстаах үрэххэ автомобильнай муоста олоччу ууга барда, трансформаторы уу ыла илик. Нам нэһилиэктэрин уулбутун туһунан сурах араас хабааннаах видео республиканы биир гына тэлийэ көттө. Дьон бэйэ-бэйэтиттэн истиһэн көмөлөһөргө сананна, улуус-улуус ахсын таҥаһы-сабы, аһыыр-аһы хомуйан саҕалаатылар. Дьокуускай куоракка эмиэ хас да сиринэн көмөнү хомуйан эрэллэр, ойуурдаах куобах охтубат, дьонноох киһи тутайбат дииллэринии, Саха сирин олохтоохторо Өлүөхүмэ уонна Нам улууһун дьонугар көмөлөрүн ыыта тиксэрэ тураллар. Уу түстэр эрэ аны хоромньуну аҕыахтара республика салалтата ууга барбыт нэһилиэнньэлээх пууннарга дьиэлэри курдарга оттук сезонун уһатарга диэн сорудахтаата. Намҥа ууга барбыт нэһилиэктэргэ миэстэтигэр хамыыһыйалары тэрийдилэр. Өлүөхүмэ уонна Намҥа ууга барбыт нэһилиэктэргэ Дьокуускайга гуманитарнай көмөнү хомуйаллар. Халааҥҥа эмсэҕэлээбит Өлүөхүмэ Нам улуустарын олохтоохторугар көмөнү оҥоруохха сөп. Аадырыһа Дьокуускай куорат Курашов аатынан уулусса 24 дьиэтэ, төрдүс этээс, 405 хос. Пууҥҥа көмө оҥоруон баҕалаахтары ыҥыраллар. Манна таҥаһы-сабы, бородууктаны, күннэтэ туттуллар малы-халы, помпаны, шланганы ититэр тэриллэри аҕаларга сүбэлииллэр. Штаб үлэтин болдьоҕо сарсыарда аҕыс чаастан киэһэ аҕыс чааска диэри үлэлиир. Оттон күн киһитэ көмүскэ сайы киһитэ аныгас бу курдук сомоҕолоһон, бииргэ көмөлөһөн алдьархайы туоруохха уонна биллэн турар бу айылҕа ходулун бары ити курдук сомоҕолоһон биир санаанан халайытыахха диэн биһиги баҕарабыт. Өссө көлүтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит эти-сиини чэбдигирдэн бу үүммүт саҥа нэдиэлэни, саҥа күнү саҕалыаххайыҥ диэн биһиги этэбит хас биирдии көрөөччүбүтүгэр. Уонна биһиэхэ билигин болуоссаттан, Кыайыы болуоссатыттан быһа эфиргэ тахсабыт. Ол курдук биһиги биир идэлээхпит Аскалон Семенов үтүө сарданан. Рэкэҕэ тиийдэ, ону истиэххэйиҥ Расколон Үтүө истэбит. сарданан Мария Дьулус, үтүө сарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун саҥа күнүнэн дьэ саҥа нэдиэлэ саҕаланна уонна биһиги бүгүн Кыайыы болуоссатыгар кэлэн турабыт. Манна Дьокуускай куораппыт олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара бары биир сиргэ мустаннар тэтимнээх ырыаҕа уйдаран олус үчүгэйдик эти-хааны чэбдигирдэ сылдьаллар. Бу тэрээһин сарсыарда сэттэ чаастан буола турар уонна көрөрбүт курдук манна уонунан киһи муһунна. Онтон санатар буоллахха быйыл Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр сүрдээх үчүгэй тоҕоостоох даатаны бэлиэтиибит. Ол курдук саха чулуу киһитэ, Саха сиригэр физкультурнай хамсааһыны төрүттээбит чулуу киһибит Николай Тарскай төрөөбүтэ 100 сыла. Уонна Бу сайын Дьолоох Дьокуускай куоракка аан дойду таһымнаах Азия оҕолор спортивнай оонньуулар эмиэ үрдүк таһымҥа тэриллэн буолаары тураллар. Бары даҕаны онно үөрэ-көтө бэлэмнэнэ аҕай сылдьабыт. Уонна бу тэрээһин ол икки олус үчүгэй биһиги норуоппутугар суолталаах дааталарга хайаан даҕаны анаммыт буолуохтаах диэн оттон киһи саарбахтаабат. Уонна оттон Этиэх тустаахпыт бу сэрээккэ, эти хаан чэбдигирдэ сэрээккэ аан бастаан тэтимнээх ырыаҕа үҥкүүннэн саҕаламмыта уонна оттон билигин көрөрбүт курдук дьоммут төбөттөн саҕалаан билигин илии тоҥолохторугар тиийэн наһаа үчүгэйдик сэрээккэлии сылдьаллар. Этэр буоллахха оттон бу эти хааны чэбдигирдэр сэрээккэни Маргарита Григорьевна Куличкина ыыта сылдьар Саха Республикатын физическэй култууратын үтүөлээх үлэһитэ уонна самородок спортивнай киин адаптивнай спорт инструктора буолар. Дьэ, киирэн көрүөххэ, бука бары сэргэхтик бу хамсаныылары эмиэ үтүктүөххэ. Күҥҥүн хайдах көрсөҕүн даҕаны күнүҥ оннук ааһыа диэн дэлэҕэ эппэттэр, кыратык чуумпура түһэн көрүөххэйин хайдах сэрээкэлииллэрин. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Руки вниз, плечи подняли, опустили. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Машем руками вперед, назад. Дьэ күндү көрөөччүлэр инник курдук олус эрчимнээхтик хамсаналлар биһиги оттон туораттан көрөн турбаппыт хайаан даҕаны эмиэ сэрээккэлэһэн иһиэххэйиҥ диэн ыҥырыылаахпыт уонна оттон бу эти хааны чэбдигирдэ сылдьар дьонтон санааларын истиэххэ диэн этиилээхпин биһиги аттыбытыгар Светлана Васильевна Сивцева кэлэн турар үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Хаҥа күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун дьэ настырыанньа хайдаҕый бу сарсыарда күнү хайдах аҕаланна? Махтал. Бүгүн тон саамай дьэ аан күҥҥэ күммүт үтүөтэ үчүгэйэ дьэ бүгүн үүннэ үчүгэй олох ыпыраат халлаан уонна үөрүүннэн үтүө санааннан улах сарсыардаайы биһи хэрээкэлии кэлэбит хибиэй салгыҥҥа чэбдик салгыҥҥа чэбдигирэ кэлэр буоллахпыт. Маннык эти-хааны эрдэттэн чэбдигиртэххэ, сарсыардата хэрээккэлээтэххэ киһи күнэ хайдах ааһар эбит Осана доруобуйаҥ даҕаны тупсара буолуо дии. Доруобуйа тупсар. Киһи манна хэрээккэлээн бардаҕына үрдү хэрээттэммит курдук, хэрээт ылбыт курдук, күүс-уох ылыммыт курдук туохтаан бараҕын, күүһүрэн-уоҕуран бараҕын уонна санааҥ чэпчээн, күнү быһа үчүгэйдик хаама сылдьаҕын, туохтугун. От сарсыарда көтүттэхпинэ мин хайда эрэ тугу эрэ көтүппүт курдук сананабын. Хэрээккэбин көтүттэхпинэ. Биһи маны сылы быһа сылы эргиччи кыһын биһом 5 градус туман диэбэппит үлдьү самородок туоха спорткомплекска эмиэ бара сылдьабыт эмиэ группаннан онно сылдьан сылы эргиччи эрчиллэбит хас сарсыардахсын уонна буоллаана туоха бу халлаан сылыйдаана манна бу хаһыстаҕына сайыммыт буолан Наһаа үчүгэй ол наһаа кэрэхсэбиллээх оннотон эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт өрүү да маннык чөл олоҕу өрө тута сылдьаргар баҕарабыт. Дьоттон биһиги аттыбытыгар саха норуота бука бары билэр киһибит, ытыктыыр киһибит, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Владимир Петрович Индигирскай кэлэн турар. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, эйигин бу дьон быыһыгар көрөммүт олус диэн үөрдүбүт, астынныбыт. Уонаттан эн эмиэ сырдааһы жаанда манна. Ну буолла дьиби. Оттон бары доруобай буолуохтун баҕарабыт. Ырыаҕа сыһыаннаах, бу музыкаҕа сыһыаннаах киһиэхэ эти-хааны чэбдигирдэр, маннык сэрээккэ, спорт улахан көдьүүстээх буоллаҕа дии. Адьахай олох наһаа наадалаах биһиэхэ. Биһи бары пенсион, пенсионердар буоллахпыт дии. Биһи бу маннык адьахай үчүгэй биллэр тренердаах буоламмыт оборонааччыбыт Маргарита Григорьевна Куличкина асырда биһи манна үөрэ көтө мустабыт. Уонна киһи уонна күнү баһа маннык бодрый буолан үлэлии хамны сылдьабыт. Уонна түгэнинэн туһанан саха дьонугар бэйэҥ эҕэрдэҕин бу үүммүт саҥа күнүнэн, саҥа нэдиэлэннэн тиэрдэргэр көрдөһөбүн. Самый вопрос, то где-то бу неделе биһиэхэ бары кэтиһэ бара сылдьар ырыаны ырыаны сөбүлүүр дьоннор быһасын уже бырааһынньыкпыт буолаары турар. Онон бары концерге кэлэргэр көрдөһөбүн. Уонна бары зарядкалы хасыдайы зарядкалы ханада. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ сырыастан бартан көмөлөһөр. Махтал буолуохтун түгэнэн туһанан кэлэн иһэр ырыа күнүнэ эҕэрдэлиибин уоннатон күндү көрөөччүлэрбит бу сахабыт дьонун курдук эмиэ эһиги сарсыарда кэлэҥҥит кыайыы болуоссатыгар эти-хааны чэбдигирдиэххитин сөп уонна саҥа күнүнэн өссө төгүл бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун уонна кэлэн иһэн кэлэн иһэр ырыа күнүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Мария Дьулус. Махтал Аскалон, биһиги бириделээхпит кыайыы болсуттан ити курдук киин куоракка саҕаланнар, саҕаламмыт хэрээккэттэн дьэ эти-хааны бары тэҥҥэ хамсанныбыт, 10 киһи тахсыбыт, маладьыаста көхтөөх буолун, уну чөл олохтоох буолун диэн этэбит. Онтон киин куоракка күн ахсын хэттэ чаастан эһиги хамсаныаххытын сөп болуоссаттарынан. Наһаа ити курдук дьон хамсаларын, ипсэнэрин көрөн, киһи санааты көтөҕүллэр, үөрүөн-көтүөн баҕарар, онон эһиги эмиэ кыттыһын диэн ыҥырабыт. Олохтоох оҥорон таһарааччы дьаарбаҥкалара ыам ыйын сүрбэ бэһис сүрбэ алтыс күннэригэр буолар. Ханна буоларый уонна туох дьаарбаҥкатай манна кимнээх кытталлар бу туһунан бу түһэ сарда ыкса биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ Сделано в Якутии Саха Республикатын урбаанньыттарын ассоциациятын председателэ Ольга Григорьева уонна урбаанньыт Ольга Готовцева ыалдьыттыыллар үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Дьэ бу креативнай неделябит саҕаланнар, хаһаҥҥыттан саҕаланарый уонна креативнай неделяҕа туох ыытылларын туһунан. Сибирдетүө сарданнаан биһиги республикабытыгар бу соторутааҕыта Сахабыт сирин күнүгэр Ил Дархаммыт креативнай экономика хайдыытыгар креативнай индустрияларын хайдыытын укааһын илии баттаабыта. Ол иннинэ биһиги кулун тутар ыйга бу общественниктар гражданскай форуммутугар Сахабыт сиригэр аан маҥнайгы креативнай неделяны ыытыахха диэн этии киллэрбиппит бэйэбит былаһааккабытыгар. Ону бу биһиги правительствобыт чуолаан Семенов Анатолий Аскалонович өйөөн туох бар министерстволар, ведомстволар кыттыһыылаах бу креативнай неделя арыллыахтаах. Тоҕо бары манна киирэн өйөөтүлэр диир буоллахха креативная индустрия диэни бары өйдүүгүт. Ол аата айар, тутар дьоҕурдаах дьон бэйэлэрин оҥоһуктарын таһааран, айан тутан киэҥ эйгэҕэ таһаарыылара буолар дии. Креативная индустрия 16 хайысханы талар эбит буоллаҕына, биһиги бу нэдиэлэбитигэр 12 хайысха үлэлиэҕэ. Биир нэдиэлэни быһа биһиги айар тутар дьон тугунан дьарыктанан олороллорун көрүөхпүт уонна деловой площадкалар эмиэ буолуохтара. Онон бу эһиэтэрги курдук выставка дьаарбаҥка эрэ буолбатах. Ол эбэтэр деловой площадкалар буолуохтара. Онтон бу выставка дьаарбаҥкаҕа биһиги сүүрбэ бэһискэ уонна сүүрбэ алтыска Кружала киинигэр бу олохтоох оҥорон таһаарааччылар бүгүн тугу оҥороллоруй, ханнык бу эдэр дизайнердар баар буолбуттарый диэн билиэхпит көрүөхпүт. Ол эбэтэр уруһуйдуур дьон, дизайнердар, анимация, IT, модельердар эйгэлэрэ билигин кэмҥэ үрдээх хайдан интеллектуальнай собственность нөҥүө бэйэлэрин харысхаллаах оҥорон киэҥ эйгэҕэ тахсыыларын биһи ситиһиэхтээхпит. Онуоха өйөбүл баар буолуохтаах диэн итинник улахан киэҥ мероприятиены этэргэ дылы биир-биэс харчыта суох, эрдэттэн былааннамматах мероприятие буолан, ол эрэн бу өйөбүл баар буолан ыытыллыаҕа. Дьэ, үчүгэй. Үчүгэй. Биһиэхэ урбаанньыт Ольга эмиэ бу чэсэрдик ыалдьыттыыр. Онтон эйигин биһиги бу урбаанньыттар диэн буолбакка культурология өттүнэн эмиэ билэбит. Онтон эн бу түһэсэрдэ бэйэн оҥорор, дьарыктанар идэ туоххун аҕаллын? Былааттаргын. Былааттаргын. Арыйан көрдөрүөххэ. Арыйан көрдөрүөххэ буолуох ураты. Уонна туох былааттарынан хаһааҥҥыттан маннык дьарыктанаҕыный? Үтүө күнүнэн күөх экранынан көрөөччүлэр. Мин бэйэм буллаҕына өр сылларга үөрэх эйгэтигэр үлэлээбитим сөп. Онуттан идэбинэн культуролог буолабын. Ону быйыл буллаҕына бу бэйэм сахабыт культуратын, искусствотын тарҕатаары маннык проект оҥорбутум сөп. Бу былааттар буллаҕына көннөрү уруһуй буолбатахтар. Мин манна идэлээх худуоһунньуктары талааннаах дьону кытта үлэлэһэ сылдьабын. Мин билигин бу дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги Геннадий Былковтыын, кини Үөһэ Бүлүүттэн төрүттээх худуоһунньук буолар. Кинилиин бу айан таһаардыбыт. Үс былааты олох эргиирэ уонна бу ыһыахха анаан олох абыс саҥа боруолу сылдьар былаат. Уонна бу уһуктуу диэн саас, саас тугун тематын көрдөрөр былааттар буолаллар сөп. Тоҕо былааттарга бу хартыыналары түһэрэн таһаарар эбит диир буллаххына, биһиги уопсайынан дьон-сэргэ ханна бардахпытына хартыыналары көрөбүтүнүй, музейга бардахпытына көрөбүт дии. Ону күннээҕи туттар бу таҥаспытыгар, кэтэр таҥаспытыгар маннык дьэрэкээн ойуулаах сахабыт сирин талааннаах дьонун уруһуйдарын бастатан туран, онуттан бэйэбит сахабыт культуратын маннык тарҕатыахпын баҕарабын диэн идеялааммын маннык проект оҥорбутум. Онуттан бу ыам ыйын хүрбэ бэһис күнүгэр Кружалаҕа биһиги хабыс саҥа буруолу сылдьар былааттар эмиэ презентациялыахтаахпыт Кындыкаан брены кытта. Ол ол эбэтэр былааны бу Алаһа диэн бренд араас талааннаах дьону кытта били коллаборациялаан дьоҥҥо сэргэҕэ таһаарар буолар. Көннөрү уруһуйдар буолбатахтар, бу хас биирдии уруһуй суолталаах буолар, харысхаллаах буолар, уоннаттан былаакка анаан уруһуйдаммыт хартыыналар буолаллар буллаа дии, ол аата түөт өттүттэн кини көстөр. Аха биир эрэ өттүттэн хартыына курдук буолбатах. Кээмэйдэрэ эмиэ араас буолар эбит, холбура кыра да бар, улахан да бар. Кээмэйдэрэ араас, ким бу моойго иилиллэр бу кыракый биэһэн да биэһэннээх баар, бу буллаан хаам улахан тоҕуһан да тоҕуһаннаах баар, уоннаттан хэттуон да хэттуоннаах баар, уоннаттан өссө ити эппитим курдук. курдук хүрбэ бэһис ыам ыйын хүрбэ бэһис күнүгэр араас дьэрэкээн ойуулаах размердаах былааттары биһиги дьоҥҥо эргэҕэ таһаарыахпыт. Наһаа үчүгэй дии. Чахчы эксклюзив диэххэ наада буолар буллаҕа дии манныгыттан мээнэ булбаккын. Күнтэн күн үрдэ элбэх дизайнердар бэйэлэрин көрдөрөн тахсан иһэллэр. Онуоха бу «Сделано в Якутии» урбаанньыттар ассоциациялара өйөөн креативнай класстарга биһиги кыра павильоннаахпыт. Ол онно кэлэн көрүөхтэрин сөп. Холобура, араас улуустартан эмиэ ыыталлар, Дьокуускай куорат эрэ буолбакка. Онутун бүгүҥҥү күҥҥэ бу творческай индустриялары өйөөтөххө уонна интеллектуальнай собственность быһыытынан депонируйдаан, ол аата регистрациялаан, киэҥ эйгэҕэ тахсалларар көмөлөһүөххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, биһиги сахабыт сирэттэн элбэх хостонор баайдаах, промышленностьпыт сайдар. Ол гынан баран, ол барыта үчүгэй. Оннук же улахан киэҥ таһымҥа бу айар-тутар оҕолорбут, айар-тутар дьоммут интеллектуальнай собственность нөҥүө хайдахтаах курдук киэҥ далааһыҥҥа тахсыахтарын сөбүй? Ону биһиги инникитин көрөн бу интеллектуальнай собственность нөҥүө өйөөммүт атын киэҥ дойдуларга тахсаллар көмөлөһүөхтээхпит. Ол туһунан бу креативнай неделябытыгар элбэхтик кэпсэтиэхпит. Кыттыҥ, кэлиҥ, дьоммут-сэргэбит өйүө, кэлиэ диэн эрэнэбит. Маладьыастар, олус үчүгэй. Бу Антон быыстапка туһунан этэр буоллахха, Аммосов уулуссатыгар Кружала аты эргиэн киинигэр буолар дии. Онон күн доҕоттор тиийэн көрөөрүҥ уонна сөҕөрүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас угуйук кэннэ хайаан да көрсүөхпүт, өссө даҕаны ыалдьыттар баар буолуохтара. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Муниципальнай суоллары чөлүгэр түһэрэргэ Саха сиригэр 100 миллион солкуобай көрүлүннэ. Тустаах үлэлэр уу таһыма намтаатаҕына саҕаланыахтара. Билиҥҥи туругунан уу Өлүөхүмэ, Ньурба уонна Мэҥэ Хаҥалас суолларын суурайан алдьатта. Сотору кэминэн хорумньуну ааҕыы саҕаланыа, бэлиэтиир буоллахха бэдэрээччиттэр суол туругун күннэтэ кэтиллэр, суһал үлэҕэ 17 техника үлэлэһэр. Тус сыаллаах үөрэххэ абитуриеннар сайабылыанньаларын Работа России портал нөҥүө туттарыахтарын сөп. Үлэни биэрээччилэр бэйэлэрин этиилэрин бэс ыйын онус күнүгэр диэри уохтара. Бу туһунан Саха сиринээҕи дьарыктаах буолуу судаарыстыбаннай кэмитиэтэ иһитиннэрэр, санаттахха докумуону тутуу хампаанньата бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн саҕаланыа. Манна тус сыаллаах үөрэххэ киирии сөбүлэҥинэн абитуриент биир эрэ үрдүк үөрэх кыһатыгар докумуонун туттарыан сөп. Элбэх квартиралаах дьиэлэри хапытальнай өрөмүөннээһин республикатааҕы пуондатын үлэһиттэрэ тутууларга сылдьан үлэни-хамнаһы хонтуруоллууллар. Ярославскай уулуссатыгар тохсус, он биирис уонна он үһүс нүөмэрдээх дьиэлэри көрдүлэр. Манна дьиэлэр тас эркиннэрин кырааскалыахтара, түннүктэри уонна кирилиэстэри уларытыахтара. Сантахха ааспыт сылларга тустаах программа иитинэн хас да дьиэҕэ уу уонна ититии ситимнэрин саҥардыбыттара. Бу дьиэлэр истиэнэтин материаллара уруккута үрдээх тупсаҕай көстүүлээх уонна кытаанах материалынан, ол аата силикатнай кирпиччэнэн оҥоһуллубут. Онтон уон үстээх адрес истиэнэтэ буллаҕына, боростуой той кирпиччэтэн оҥоһуллубут. Ол иһин олохтоохтор мунньахтааннар билигин өҥүн бэйэлэрэ сөбүлэнэннэр Билигин фасад кырааскалана турар. Оҕо төрөөһүнүгэр көрүллэр төлөбүрү олунньуйтан хаттаан аахпыттара. Ол курдук бу сыл бастакы кварталыгар 2 тыһыынча кэриҥэ киһиэхэ 63 тыһыынча солкуобайдаах пособие көрүлүннэ. Үлэтэ суох төрөппүттэр, устудьуоннар пособиены ыларга сайабылыанньаны судаарыстыбаннай өҥөлөр порталларын нөҥүө туттараллар. Иван Иванович Седалищев аатынан дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ көмөнү оҥорор киин уонна Гармония общественнай организация тэрийиитинэн оҕо уонна төрөппүт конференцията Үөһээ Бүлүүгэ буолла. Манна дьиэ кэргэн уонна оҕо саас сылларын көрсө грант проектарын чэрчитинэн төгүрүк остуол ыытылынна. Маны тэҥэ кыттааччылар сибэкки уонна оҕуруот аһын үүннэрэн тигээйи иитэн эбии дохуот киллэриниини киллэринии боппуруостарыгар опыт атастастылар. Ыалдьыттар араас тиэмэҕэ маастар-кылаастарга, оонньууларга кытыннылар, Бүлүү улууһуттан рассада арааһын уонна мүөттэн, буоскаттан оҥоһуктары атыыга аҕалбыттарын хамаҕатык атыыластылар. Граннар туһалара хүрдээх улахан туһалаах. Бу биһиги бу Ил Дархан өйөбүлүн ыламмыт бу гранынан теплица атыыласпыппыт, буорбутун, кумахпытын барытын толору куттаран, оҕуруот аһын сылы быһа холобура сии олороллор онтум билэйэттэххэ. Биһиги тэрилтэ уопсайынан бэйэбит опыппытыттан атастаһан ити тастан ыалдьыттары ыҥыран кинилэргэ сүбэ-ама биэрэн эбии дохуот киллэринэллэригэр көмөлөһөбүт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит хомуска уонна норуот ырыатыгар, итин онтон да атыҥҥа Казахстаҥҥа бу Искарка диэн норуоттар иккардыларынааҕы күрэххэ биһиги дьоммут-сэргэбит кыайыы көтөллөөх бу түһэ сырда кэлэн олороллор. Кинилэри биһиги үөрэ-көтө көрсөбүт. Бу түһэ сырда Антонина уонна Николай Чиряевтэр ааттарынан Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын төрдүс Б кылааһын салайааччыта Мария Габышева уонна гимназия төрдүс кылааһын үөрэнээччилэрэ Мичийээнэ Никитина, Айтал Габышев, Эркин Иванов ыалдьыттылар үтүө сырынан. Үтүө сырданан. Дьэ, Мария Егоровна, бу бастатан туран Одун ансаамбыл туһунан кэпсэтиэххэ, хаһан төрүттэммиккитий? 2021 сыллаахха Одун оҕо киинэ биһиэхэ этии киллэрбитэ, оҕолор дьарыктыыбыт диэн. Онуттан сахалыы тыыҥҥа иитии сыалбыт-сорукпут биир буолан биһиги тута хабан оҕолору дьарыктыахпыт диэн оттон бииргэ үлэлэһэбит. Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия уонна Одун оҕо киинэ. Табыгаһа диэн биһиги салайааччыларбыт, уһуйааччыларбыт эдэркээн кыс Антонина Петровна Антонова биһиэхэ сахалыы дорҕооҥҥо, норуот ырыатыгар, оһуохай тылыгар үөрэтэр. Онтон Семен Иванович Варфоломеев кэлэн сахалыы үҥкүү хамсаныыларыгар үөрэтэр. Ол курдук оҕолор олус сөбүлээн дьарыктаннылар. Дьарыктаналлар. Билигин номнуо үһүс сылын биһиги сахалыы норуот ырыаларын, хомуска оонньоон, оһуохайга, оһуохай хамсаныытыгар үөрэннилэр. Дьэ. Ол курдук, ол курдук оттон кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Уже иккис сылыгар биһиги манна Дьокуускайга буолбут фестивальга иккис степеннээх лауреаттар, Казань куоракка бара сылдьан Таланты Евразии конкурска эмиэ бастакы степеннээх лауреаттар буолан кэлбиппит. Быйыл манна Дьокуускайга буолбут эмиэ интернациональнай бырайыакка Таланты Евразии бастакы степеннээх лауреаттар буолулар. Аhaa, молодец. Эркин, эн хомустугун бу дьэ Казахстаҥҥа баран кэлгиитэ онно баран тугу көрдөрдүн күрэххэ? Би Аха. Хомустугун. Аха. Э хомустугун я ча хомустаан иһитиннэр көрөөччүлэрбит истиэхтэрин баҕараллар буолуо. Наһаа үчүгэйдиэ. Уну тилигер чуранчыктаахын ньиэти тугуй баҕас кэпсээр миэхэ? Бу маннык выступлениеҕа маннык гыммыппыт. Ээ, ол Казахстаҥҥа диэ. Ол аты тугун аатый? Биллэн турар, бэйэтэ туспа историялаах дии, суолталаах. Маннык тыас хайаан. Сөп. Сөп. Оттон Мичийээнэ дьэ хас буолан баран кэллигит Казахстаҥҥа хас оҕо буолан? Биһиги 12 оҕо буолан барбыппыт. Скырка диэн күрэххэ онно биһиги ансаамбылынан норуот ырыатын ыллаабыппыт уонна хомуска оонньообуппут. Хомуспутугар гран-при булпут. Оттон норуот ырыабытыгар бастакы миэстэ буолбуппут. Наһаа үчүгэй дии. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онно музыкальнай оскуолаҕа мин үөрэнэр буолламмын өссө кырыымпаҕа ньаабытым, норуот ылла соҕотоҕун кырыымпаҕа уонна норуот ырыатын ыллаабытым уонна фортепиано оонньообутум. Кырыымпабар уонна норуот ырыабар буоллаҕа гран-при бултум, онтон фортепианобар бастакы миэстэ буолбутум. Молодец, олох Дьэ, тааччы талааннаах оҕо эбиккин олох. Бары даҕаны дии. Оттон Айтал, эн эмиэ оттон Казахстаҥҥа тиийэн дьону эргини көрдөҕүн дии, атын оҕолору, кыттааччылары дии. Тугу көрдөрөллөр эбиттэр атын оҕолор? Атын оҕолор. Биһитини Сөхтүлэр көрөн. Сөхтүлэр, үөрдүлэр аҕай биһитини көрөн. Наһаа үчүгэй Эн бэйэн тугу көрөҥҥүн соһуйдун, үөрдүн? Хаамай. Мин бэйэм улахан баҕайы, кыраһыабай баҕайы хайалардаахтар. Биһиги Шарбулак хайаҕа сырпыппыт 3 километр үрдүк. Онно бэйэ тахсыбыккыт? Ол онно фуникулерунан таҕыспыппыт. Онно ти таккаҥҥыт видео уһуллугут ти биһи көрөн аастыбыт. Клип. Ха шөй видеоны Клип көрдүбүт те. Дьоло хайаҕа үрдээ сүдүк оҕолор оонньуу тураллар. Онуттан элбэх ситиһиилэрдээх эбиккит, онуттан оҕолор бэйэлэрэ даҕаны көхтөөх булуохтаахтар мэһэнэ бар. Олус көхтөөхтөр, иллээхтэр, номнуо элбэҕи биллилэр. Бу класс оҕото барыта дьарыктаналлар дуу, эбэтэр Класс оҕото барыта дьарыктанар. Онон бу таҥаскыт сапкыт эмиэ биллэн турар төрөппүттэр өйбүлэрэ бар булуохтаах боҕолорун курдук маннык били им биир көҕүлээн, өйдөөн, өйөөн дии. Таҥаскыт сапкыт эмиэ олох уурбут туппут курдук манныттан бэйэҕит эмиэ тиктэрдигит аана хакаас курдук. Оттон оскуолабыт барыта оннук туоҕу тутуһар. Хас биирдии класс бэйэтэ дизайннаан, бэйэтэ бэйэтин көрүүтүнэн школьная форма курдук тиктэр. Хас понедельник аайы бу сахалыы таҥаспытын кэтэбит. Онтон кырдьык даҕаны биһиги бу класс именно таҥаһын, атын да класстар эмиэ национальнай колориттаах, оннотон арый деловой соҕуска эмиэ туохтаан тиктэн күннэтэ кэтэбит. Отон кимне ити эттин де хомуска итини саха ырытыгар норуот ырытыгар диэн дии ни тон бардын ким өртери? Антонина Петровна Антонова диэн эдэркээн кысчаан кэлэн үөрэтэр. Биһиэхэ гимназияҕа нэдиэлэҕэ китэ. Көрөбүн мичиэн аха хомустуон баҕарар курдук. Мичиэ кылгастык онньон иһитиннэрэн баһалыста биһиэхэ хомуска. Хор-хор диэн аҕалар. Наһаа үчүгэй. Бу курдук хомус дьүрүскэн тыаһытынан биһи кэпсиибин түмүктүүбүт. Өссө элбэх ситиһии баар буолун эһиэхэ диэн баҕарабыт. Оҕолор билигин отто үөрэнэ барар буолуохтааххыт. Харсыар да. Дии кытаатан үөрэнин уонна үөрэхтээх бу курдук культурабытын тута сылдьар дьоһун дьон буолун диэн биһиги эһиэхэ баҕарабыт. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуу кэмигэр сэттэ тустуу көрүҥэ Өрөгөй спорт киинигэр ыытыллыаҕа. Оттон бу эбийиэкпит 2012 сыллаахха бэһис оонньууга тутуллан киириэҕиттэн хапытальнай өрөмүөн ыытылла илик. Азия континенын улахан хабааннаах күрэхтэһиитигэр бэлэмнэнии күүстээхтик ыытыллар. Кин да куоракка сылдьан көрөр буолуохтаахы туган хаҥас көр барытыгар тупсарыы, өрөмүөн үлэтэ күүстээхтик ыытыллар. Бу күҥҥэ Өрөгөй киин хайдах көрүҥнэнэн эрэрин Нюргена Егорова тиийэн билистэ. Өрөгөй кииҥҥэ былырыын остолобуойу саҥалыы тупсаҕай көрүҥнээбиттэрэ. Онтон бу күһүҥҥэттэн эбийиэк ис өттүн бүтүннүүтүн өрөмүөннүүллэр. Face ID-нан киллэрэр оборудование, турникеттары күүтэллэр, 60 камераны туруордулар, коммуникацияны уларыттылар. Аренаны кондиционердар сөрүкэтиэхтэрэ, манна косметическай өрөмүөн ыытыллар. Бу кыһын бокса уонна тустуу саалаларыгар үлэ барбыта. Бу онон бу полностью по периметру барта көбүөр гынаппыт. Ота аҕыс, отон аҕыс маннык круг бар буолуо, аҕыс көбүөр курдук буолар. Полностью көбүөр буолуоҕа, онтон бу краскалаатыбыт, ставкалар оҥордубут, онно тренажеркабыт онон баар буолар, онно олимпийскай кольцо илиэхпит, бэйэбит триумф логотибын илиэхпит, Саха тим диэн логотиппыт эмиэ бэлэм буолбута илиэхпит, онтон Ата кыра хаала, почти бүтте аайы. Ата бу косметика ремонта бүттэ. Сэттэ тээһинэн гостиницаҕа өрөмүөн ыытыллар уопсайа 72 хос баар. Манна судьуйалар түһүөхтэрэ. Ону сэргэ тренажернай сааланы арена кытыытыттан атын сиргэ көһөрдүлэр. Маны сэргэ республика лидердэригэр 16 кабинкалаах VIP таннар хостор оҥордулар. Трюк осына под Проект тренажерка диэн оҕото. Ол иһин бу биһи үс кабинеты хайаан бараммыт бу беговой дорожка кытыытыгар манна тренажерка оҥороппут. Тренажерка оҥороппут, проега маннык буолар. Проега бар, ону манан стеклянный сүрэн иһэннэр дьон көрүөхтэрэ ким ханна дьарытына дьарын. Бу барта таас буолар аамантата. Эбийиэк тас өттүгэр бордюрдары, тротуардары уларыталлар, алдьаммыт сирдэринэн абырахтыыллар, асфальт тэлгииллэр, истиэнэлэри кырааскалыыллар. Дизайн-бырайыак быһыытынан Өрөгөй киин фасада уотунан тыктарыллыаҕа, үлэ 60 бырыһыана бүтэн турар. Саха сиригэр дуу Дьокуускай куоракка ча буола илик кырдатыы буолан эрэр. Онон бу Дьокуускай куорат олохтоохторо киэһэ күн киирдэҕинэ, бу үлэҕэ киирдэҕинэ хайдах буолбутун бэйэлэр кэлэн көрдөхтөр таастыныахтара дии саныыбын. Манна биирдилээн дьоннор кэлэннэр кэлэриннэр сүрдээҕин соһуйан, үөрэн, астынан сылдьаллар. Уонтан тахха киһи үлэлии сылдьар. Кассета туруорааһыннарыгар, кырааскалааһыныгар уонна бу электрика, прожектор холбооһунугар эмиэ түөрт киһи үлэлии сылдьар. Холбоон 14 киһи бу биһиги тэрилтэ атыттан манна үлэлии сылдьар. Эбийиэк ис өттүгэр сууйуу, сотуу, миэбэли таҥан туруоруу хаалла. Сотору кэминэн Өрөгөй успуорт киинэ ыалдьыттары көрсөргө бэлэм буолуо. Онтон тас өттүгэр ыытыллар үлэни бэс ыйын саҕана туттарыахтара. Евгений Егоров, Александр Жуков, Саҥа күн. Билигин халлаан сылыйан, сир ирэн, от-мас олордооһуна рассада саамай үгэнэ биллэн турар дии. Маныаха дьэ, эһиэхэ анаан бу үтүө биһиги бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет ботаническай саада Сэппэрээги хайдах буорга итиннэ ханнык кэмҥэ уонна ханнык күҥҥэ-дьылга олордор тоҕоостооҕун туһунан эһиэхэ анаан кэпсиир көрдөрөр, ону салгыы болҕойуҥ. Бүгүн биһиги Бузина Сибирская диэн кустарнигы олордобут. Кинини буллаҕына билин хаамы бириэмэтэ олордорго. Почката полностью хэбирдэҕэ арылла илигинэ. Где-то май аҥаарыттан июнь ортотугар дылы олордор хаамай сөптөөх бириэмэ. Сөп. Билин бу биһи бу ямкабыт уже бэлэм. Манна биһи смеспитин бэлэмниибит. Бу перегной. Кыратык перегной эбэбит. Биһи буолбут бэйэтэ манна песога элбэх, ол иһин песогун аҕыйахтык кутабыт. А так песога биир биир чааһа песок болар, биир чааһа перегной, үс чааһа дерновая земля. Ата или дерновой земля хоқпулааны бэйэтин родной буорами бассар. Хэп. Дерновая земля. Дьиэ таһар олордоочуларга бэйэлэрин буордара үчүгэй буолла. Отон бэйэлэрин буордара хоччотуох буоллаҕына маннык бэлэмниэхтэрин наада. Үс чааһа дерновая земля, биир чааһа песок, уонна биир чааһа перегной. Бэйэлэрин буордара үчүгэй буоллаҕына улаханнык ону маны кутуо дуохтарын сөп. Сөп. Уонна кыратык кумах кутабыт. Уонна уу кутан баран кашица кашица оҥоробут инде бээтигэр яматын иһигэр чугаһатан көрдөрүөххүтүн сөп. Уу кутабыт. Лопатанан чудубук куйабыт. Так. Уонна саженецпин тутан көрөбүт. Ылабыт. Примерно һәр бу мантан кой хиртен 5 хәтта сантиметр мандык оҥхойдоох буолуон наада. Уонна бу сыыс отойун хааллары хохха наада. Сыыһын постоянно ыраастыыр дьахха наада болар. Кини сыыһын сыыһыгар былдьатан үчүгдүк үнүө буолуон сөп. Кутабыт. Кыра-кыралаа маннык тохтуу-тохтуу күүтэ-күүтэ уутун кутабыт. Уута полностью впитывайся гынар. Онтон иккистээн эмиэ дальше хүрбэ литра курдук кутуохпутун наада. Элбэх уу кутуллар аха. Уонна мантыйбытын көрөрбүтүгэр холур саас олордор уопсанан туох көрүүтэ элбэх буолар. Тоҕо диэтэххэ, хайны быһа чудуу кутуохха наада, итии куйаас күннэргэ күн аайы дуу кутуллуо курдук буолар. Эп. Онтон күһүн олордор буллахха, күһүнүн туохтуубут. Итак, ардахтаах буолар, өрүүн күн буолар, ол иһин улаханнык улахан көрүүтэ суох буолар уже. Август ортотуттан сентябрь ортотугар дылы. Олордор хаама үчүгэй. Бу бартын олордон бүтэн баран бүтэһэр мульча кутуллар. Мульча күн отуттан Тохтуур көмүскүүр. Сыыс от үүнэриттэн эмиэ көмүскүүр. Маннык күҥҥэ олордор хаамай кыкырас. Тоҕо күннээх күҥҥэ кини ыарытыйан хэп. Киниэхэ маннык бириэмэ хаамай үчүгэй. Өрүүн. Өссө ардахтаах күҥҥэ олтук хос үчүгэй. Хэп уонна биһи буллаҕына былырыын ботанический садка тыһынчаттан тахха үүнээйи олордубуппут. Быйыл эмиэ оччо же үүнээйи олордор былааннаахпыт. Дьонотон оҕуруотчуттарга ситиһини баҕарабыт. Онуттан күһүн элбэх бу оҕуруот аһын ылаҥҥыт, этэргэ хаһаанаҥҥыт, бэйэ оҕуруотун аһа сүүс төгүл минньигэс буолар дии. Көрөргө-истэргэ даҕаны уонна туох даҕаны хос эбилигэ суох, тугунан да хотуллубатах, ыраас бэйэ оҕуруоттан сиир хаһан баҕарастык. Эн тугу эмэ олордубутун дуу? Биллэн турар сибэкки олордобун. Тыый, наһаа үүнэн эрэр. Кытаат көр. Күндү көрөөччүлэрбит оттон экзамен бириэмэтэ дьэ тигинээн тиийэн кэллэ. Онон хас биирдии үөрэнээччи, устудьуон, итиэннэ төрөппүт даҕаны экзамен диэн тылы иһиттэ даҕаны сүрэҕин тэбиитэ күһүрэр, титигирии түһэргэ дылы буолар. Дьулус дьэ эмиэ экзамен диэн тылы иһиттэххинэ, биллэн турар долгуйа түһэрин буолуо. Оннук наһаа биле куттаналар олох биле эйигин киидэхэ полиция көстөр, биле маннык металлоискателинэн хайыыларына биле биллэн турар долгуйуу, икки өттүгүттэн өссө камера, онтон даҕаны уопсайынан биле туох ыгылыйыы. Биллэ турар аха маннык экзамен диэн тылы иһиттэ даҕаны киһи маннык салбыраан киирэн барар диэ. Оҕолор билбэкки билэргин да билбэт буолуоххун сөп сорох ардыгар. Оҕолор оннук буолаллар, ону өссө эбиитин төрөппүт дьэ хас биирдии оҕотугар үөрэххэр кыһаллыбаккын быһыылаах, мин оҕом үөрэҕэр кыһаллыбат диэн этии эһиги эмиэ истибит буолуохтааххыт. Онон төрөппүт инник диирэ сыыһа буолар. Бу уйулҕа үөрэхтээхтэр, педагогтар инник диэн этэллэр. Онон төрөппүккэ сүбэ сюжетын көрөбүт. Холура бу түгэннэргэ особенно бу билигин тохсус, он бирис класс экзамен тутарар сылдьар оҕолорго бастатан туран наһаа оннук оҕону ыгар сыыһа диибин. Төһөнү бэлэмнэннин, күн аайы хасыардаттан киһээҥҥэ дылы кини дьиэтээҕи уруога, экзамеҥҥа бэлэмнэниитэ, репетитора оҕо олоҕунан ким даҕаны бидин төрөппүт интэриэһиргээбэт. Төрөппүт бэйэтэ долгуйарын, куттанарын оҕотугар биэриэ суохтаах, ону толкуйдуохтаах бу мин бэйэм долгуйабын дуу или кырдьык мин оҕом туохха да кыһаммат дуу диэн. Олох туохха да кыһаммат оҕо диэн суох. Тоҕо диэтэргин билигин бу бу тохсус класс оҕолорун кытта кэпсэтэрбинтэн кинилэр 11 класска уже онус 11 класска барыахтарын уже куттаналлар. Тоҕо диэтэргин бу хайдара гынан тохсус класса бүтэрбит киһи наһаа сылаалаах эбит, ыарахан эбит диэннэр. Тоҕо диэтэргин оскуола ыгар, учууталлар ыгаллар, өссө дьиэбэр кэллэхпинэ дьиэбэр эмиэ хааммыт чугас дьонум ыгаллар, бу оҕо олох куһаҕан балаһыанньаҕа сылдьар психологически. Ол иһин төрөппүт били бэйэтин кутталын долгуйуутун араарыахтаах, оҕо бириэмэтин аттарарыгар көмө оҥоруохтаах. Онтукатын көмөлөстө уонна аһылыгын көрдө. Оҕо сөбүгэр утуйарыгар турарын көрдө. Чэ били күннээҕи дьигинэн этэргэ дылы базовай түгэннэрин хачайыахтаах төрөп. Санаатын бөҕөргөтүөхтээхпит, көмөлөһүөхтээхпит, өйүөхтээхпит. Уонна оҕоттон эмиэ бэттэр ыйтар тоқу ырхатаҕын өссө атын учуутал көрдүүбүт дуу, көрдөөбөппүт дуу. Биһиги өйдүүр дьоҕурбут, нуччалыы тахана памятьпыт бу бүтэһик күҥҥэ барытын ыкпыппытын өйдөөн хаалбат, умна биһэр. Ол иһин экзамен буолуон күннүүнэ оҕо тугу да гыныа оһохтоох, оҕо сынньаныахтаах. Утуйуохтаах, аһыахтаах, аралдьыйыахтаах, табаарыстарын кытта кэпсэтиэхтээх, халгыннан тыыныахтаах диэбит курдукта. Ол иһин ону билэн туран биһи оҕобутун маннык кини бириэмэтин сөпкө туһанарыгар сүбэ биэриэхтээхпит, онтукатын хонтуруоллуохтаахпыт. Бүттэр анан биһиги көмөбүт. Күн доҕоттор, үөрэххэ туттар сыы туһунан бу түһэ сарда биһиги кэпсэтэбит. Дьэ, устудьуоннар уонна төрөппүттэр ордук болҕойун диэн биһиэхэ этэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ кэллилэр Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет ойуур комплексын уонна сири оҥоруу факультетын декананын эбээһинэһин толорооччу, техническэй билим кандидата Мария Слепцова, итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын билимин кандидата Акулина Попова уонна агротехнологическай факультетын декананын иитэр үлэҕэ холбуйа деканын иитэр үлэҕэ холбуйааччы Елена Павлова. Үтүө сарданан Үтүө сарданан. Дьэ, быйылгы үөрэх дьылыгар университеттар ханнык хайысхаҕа туттарсыы буоларый? Биһиги университеппытыгар биэс факультет бар. Ол курдук агротехнологическай факультет, инженерный факультет, факультет лесного комплекса и землеустройства, экономический факультет, ону таһынан колледж технологии и управления диэн оны өктөмнөөҕү филиаллаахпыт. Ол курдук биһи биэһэн хайысха направлениеҕа оҕолору бэлэмниибит. Ол иһин биһиги университет буолбуппут. Онтон ордук биһиги били үөрэхпит бас билэр салаата тыа хаһаайыстыбата буллаҕа дии. Ол онно специалистэри бэлэмниибит. Онтон тутар хамыйа эмиэ үлэтин хаһааҥҥыттан саҕалыырый, хаһааҥҥы диэри буоларый, биллэн турар манна эмиэ ыйытыылар баар буолуохтаахтар абитуриеннарга. Бу аҕыйах хонугунан хаҕаланар. От ыйын 15 күнүттэн докумуон ылыыта. Ол курдук 5 ыйын 15 күнүттэн саҕаланар. Ол курдук докумуону аҕалан бэйэлэри туттарыахтарын сөп оҕолор. Билигин супер сервис диэн эмиэ баар. Чэпчэки баҕайытык госуслуганнан киириэхтэрин сөп, почтаннан ыытыахтарын сөп, электроннай почтаннан ыытыахтарын сөп. Араас хайысха барыта баар. Ол иһин оҕолор куттаммакка хас биирдии улуустан, оройуонтан киириэхтэрин сөп. Сөп. Онтон бу ИГЭ-ҕэ экзамеҥҥа дьэ ханнык предметтэри туттарбыт оҕо оннотун киирии бааллара хас буолуохтааҕый? Онотон факультет факультет кene тустуһунан. Олора мин агротехнологический факультет зоотехния салаатын хайыбын быһарабын. Ол онно холобура биһи зоотехниктарга быйыл очно хүрбэ миэстэлээхпит. Онтон заочно кэтэхтэн үрэхтэһэҥҥэ 15 миэстэлээхпит бакалавриатка. Онтон магистратураҕа биһиэхэ 10 очно уонна 12 заочно оҕо киириэхтээх. Онуттан туох эгиэ баала билигин бары билэргит курдук бу оҕолор бары эҥээр олорор буолуохтаахтар. Ол курдук олору биһи специальностьпытыгар зоотехния киирэр дьоннор нуучча тылыгар бааллар 36-тан үөһэ буолуохтаах уонна биологияҕа эмиэ 36 баалтан үөһэ уонна профильнай математика диэн бар манна хүрбэһэттэ баалтан үөһэлэр тутасаллар. Аны магистратураны этэр буоллахха, холобура ити бакалавриаттар ити ЭГЭ баалынан киирэр буоллахтарына, магистратуралар холобура кинилэр собеседование быһыытынан киирэллэр. Сөп. Елена Викторовна, эн санааҕар хайдах сала, ханнык сала ордук инникилээх диэханныгыный? Аха, онто мин бэйэме ассистентынан өссөлэлиибин. Кафедра пищевых технологий индустрии питания. Биһиги бакалавриатка быйыл икки хайысханнан документ тутан хаҕалыахпыт. Бу эппиттерин курдук 5 ыйын 15 күнүттэн хаҕалаан. Технология производства и переработки сельхозпродукции диэн направление бар. Түөрт тыллаах үөрэхтээһин. Онна технология, организация, общественное питание. Ол онно биһиэхэ бюджет месте быйыл общепиттарга 15 очно, 15 заочно. Онна технологи сельхозпродукции хүрбекке место бюджет место бар. Ол таһынан заочно эмиэ 15. Общепитка үөрэммит киһи туох идэлээх буоларый? Общепитка үөрэммит киһи в будущем туох салайааччы буолар. Ас эйгэтигэр. Ас эйгэтигэр, аха. Общественное питание диэн өйдөбүл оттон кафе, рестораны, столовые, да. Онотон билигин элбэх устудьуоннар бар буолуохтаахтар оҕолоргут үлэҕэ киирии үлэ миэстэтин булуу хайдаҕый түттүгэр? Биһи факультеппытыгар факультет лесного комплекса и землеустройства диэн бу ойууру хаһаайыстыбатын, маһы таҥастаан оҥоруу, сири көрүү хаҥа факультет тэриллибитэ 5 сыллааҕыта. Билиҥҥи туругунан биһи Саха сирбитигэр элбэх специалистэр наадалар. Ойуур хаһаайыстыбатыгар ону биһи бары билэн олоробут. Ол курдук биһиэхэ хэттуонтан тахха бырыһыан бэйэтин специальностарынан үлэлииллэр. Ону таһынан буоллаҕына биһигити контролга турар хас биирдии оҕо. Атын факультеттарга эмиэ биһиэхэ бюджетный миэстэ элбэх көрүллэр. Бу тыа хаһаайыстыбата сайыннын диэн Российская Федерация элбэх бюджетный миэстэни биэрэр. Ол курдук биһи бу тыа сирбитин ойуур хаһаайыстыбабытын сайыннарыахпытын наада, оҕолорбутун үөрэхтиэххэ наада, сирбитин-уоппутун дьаһанан үчүгэй баайтык олоруохтаахпыт. Бэйэбит оннук санааннан халайтаран үөрэннэхпитинэ, үлэлээтэхпитинэ биллэн турар никилээх буолабыт диэн махтанабыт бу дьиэ сырдыгынан астаабыккытыгар. Онтон оҕолор кытаатын. Буккуллар буллаххытына тон билиҥҥэттэн үөрэхтэр эмиэ көрөҥҥүт ханнык алааҕа хөп түбэһэбин үлэлиэхпин хөбүн үөрэниэхпин хөбүн диэн быһаарыммыт буолуохтааххыт эбэтэр быһаарынан. Сырдык санаа арыаллаһан эрэл эптин бу үтүө сарда этэҥҥэ буоллун барыта диэн баҕаран тураммыт саҥа күммүтүн биһиги үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Бэҕэһээҥҥи күнтэн үөрэнэн, бүгүҥҥү күнтэн тирэнэн, сарсыҥҥы күнү түстүүр сарсыарда салаллыбытынан күндү көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун диэн баҕарабыт. Саҥа нэдиэлэ элбэҕи эрэннэрэр күн доҕоттор. Ыарахантардан чаҕыйбакка бу ыарахан кэмҥэ биһиги бары бииргэ сомоҕолоһон, ыарахан кэмтэн күүс ылан, этэргэ дылы хас биирдии үүнэр күҥҥэ баарбытыгар махтанан олоруохтаахпыт. Бу үтүө күҥҥэ саҥа күнү көрсүөхтээхпит. Саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Бүгүн ыам ыйын сүүрбэ күнэ, нэдиэлэ күнэ бэнидиэлник, ол эбэтэр аан күн. Бүгүн саҥаны саҕалыырга, нэдиэлэҕитин былаанныыргытыгар дьэ табыгастаах күн. Онон бэнидиэлник күн нэдиэлэҕитин хайдах саҕалыыгыт да, оннук түмүктүүгүт диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон бүгүҥҥү күҥҥүтүн үөрэн-көтөн, мичилийэн саҕалаан диэн сүбэлиибит. Ыҥырыы андытааҕы күнэ метеорология күнэ бэлиэтэнэр итиэннэ травматолог күнэ буолар күнү доҕоттор. Истиҥник эҕэрдэлиибит бу эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар. Онтон үүммүт күҥҥэ сул ээ күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый? Ону истиэҕи баҕарыллар сылаас, тымныы биһиэхэ анаан сырдатабыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга 12 градус сылаас, илин эҥэр улуустарга 12 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 15 градус, Бүлүү бөлөх улуустарга 11, Өлүөнэ алын тардыытынан 5, арҕаа улуустарга 17 градус сылаас, Халыма Индигир улуустарга 14, Дьааҥыга 8, хотугулуу арҕаа улуустарга 6 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттаһана 751 миллиметргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 11-13 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Рубль плюс. Мы, якутская микрофинансовая компания, за 8 лет работы оказали финансовую помощь 8160 клиентам. Мы предлагаем достойную альтернативу банковским кредитам. Рубль плюс. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыарданан санатабыт, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Онон WhatsApp нүөмэрбитигэр истиҥ илдьиккитин, үтүө сонуҥҥутун суруйун, биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит уонна хаартыскалыыр буолаххытына хаартыска эмиэ ыытаарын көрдөрүөхпүт. Билигин Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. От ыйын бастакы күнүттэн ипотека кредитигэр уларыйыылар киириэхтэрэ. Ол курдук саҥа тутуллубут дьиэлэргэ чэпчэтиилээх ипотека болдьоҕо бүтэн эрэр. Онтон Уһук Илиҥҥи ипотека 2030 сылга диэри сыл аайы биирдии бырыһыан үрдээн иһиэ. Холобур, билигин тустаах программаннан дьиэни 2 бырыһыаннаах кредиккэ ылыахха сөп эбит буоллаҕына, 2030 сылга диэри кредит 8 бырыһыаҥҥа диэри үрдүөҕэ. Өссө биир уларыйыыга тохтоотоххо, дьиэ кэргэн ипотекатын доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолоох эрэ ыаллар ылыахтара. Ити буллаҕына икки оҕолоох ыалларга семейная ипотека диэн баар, үс сылы алта эрэ барыһын, онно дьиэ туттуохха сөп, эбэтэр новостройка атлаһыахха сөп. И господдержка 2020 диэн буллаҕына аҕыс барыһыннаах ипотека тоже новостройкаҕа уонна дьиэ тутааһыныгар онтукабыт буоллаҕына кимиэхэ баҕар диэн 18 саастарыттан 75-ке дылы ханнык баҕар профессиялаах, ханнык баҕар семейный положениелаах киһи ылыан сөп. Уус Алдаҥҥа хаарбах туруктаах дьиэни көһөрүү программа тэтимнээхтик үлэлиир. Билиҥҥи туругунан улуус үрдүнэн сэттэ дьиэ тутуллар. Онтон биэһэ оройуон киинигэр Бороҕоҥҥо Лонгинов аатынан уулуссаҕа биир эбийиэк бу күннэргэ олоххо киириэхтээҕэ. Олорон кэккэ сылтаҕынан бэс ыйыгар диэри көстө. Тутуу үлэтэ олоччу түмүктэммит, уута-хаара ититиитэ тардыллан турар. Билигин үөрүүлээх быһыыга-майгыга күлүүс туттарыах иннинэ тэлгэһэни хомуйуу, квартиралары сууйуу үлэтэ хаалбыт. Онтон бу биэс четтен бүгүн самый бэлэмнээх дьиэбит булуон гына сүүрбүт оҕус один адрыска буолар. Манна биһиги былаан быһыытынан бэс ыйын саҕата үөрүүлээх быһыыга-майгыга дьоммутугар олохтоохторбутугар күлүүстэрин туттарыахпыт. Онтон бу июнь бэс ыйа от ыйа ыйдарга бу Пушкин эһэтте адрыска икки дьиэ үлэҕэ киирэрин күүтэбит. Саха сиригэр судаарыстыбаннай өҥөлөр порталларын нөҥүө 130 тыһыынчаттан тахса киһи бырааска суруттарда. Ол курдук Доруобуйа харыстабылын национальнай бырайыак киитинэн республикаҕа бырааска суруттарыы хас даҕаны онлайн көрүҥэ баар. Онтон судаарыстыбаннай өҥөлөр порталларыгар доруобуйа салаатыгар киирэн бырааска суруттарыы өҥөнү талан сыһыарыллыбыт поликлиникаҕытын талаҕыт. Ботаническай саад теплицата күөҕүнэн чэлгийэр үлэһиттэр үүнээйи 300-тэн тахса көрүҥүн үүннэрбиттэр. Ол иһигэр петуния хүрбэ тыһыынча угун туттарбыттара уһаан эрэр, ол сиэдэрэй сибэккилэринэн Дьокуускайы уонна ХИФУ таһан киэргэтиэхтэрэ. Өссө теплицаҕа араас оҕуруо таһан олордубуттар, арбуз, патиссон, томат 14, оҕурсуу 6 суортара баар. Маны сэргэ быйыл бастакытын эмтээх оту үүннэрэн таһаардылар. Теплица бары пикировкаланан тураллар. Аны күн, ото күн аайы бүөбэйдиибит, уутун көрөн кутабыт. Пикировкалаан баран силиэһэ чөйдүк үүннүн диэн корневинынан куппуппут, уонна стреһи чөйдүк аһардыннар диэн эппиининэн ыстарабыт. 2-3 нэдиэлэ ааспытын кэннэ азоттаах уоҕурдууну кутабыт, эбэтэр комплекснай удобрениенан аһатабыт. Киин куоракка олбуордарга уонна сквердэргэ күргүөмүнэн субуотунньуктар салгыы ыытыллаллар. Дьокуускайдааҕы дьаһалта дьиэтин көҕүлээһининэн муниципальнай үлэһиттэр ыраастааһын үлэтигэр кытыннылар. Бөҕү хомуйууттан ураты хаппыт мастары кэрдии үлэтэ барда. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит сонуннарын үллэстэллэр, хаартыскаларын, онуттан эһиэхэ биһиги биллэн турар көрдөрөргө тиэтэйэбит. Бэҕэһээ оҕус ааспыт доҕорун, пионериябыт күнүн бэлиэтээтибит, ырыа бөҕө дьиэрэйдэ, хоһоон бөҕө ааҕылынна диэн биһиэхэ көрөөччүбүт суруйар. Чуй молодецтар бары былаат бааммыттар уонна мустубуттар, хаалтыс бырастыгынан хаалтыс бааммыттар, оннуттан көрүн ээ бу Үчүгэй байтык оҥороллор эбит дии. Дьон тиэргэнин, били тиэргэн биэриибит эмиэ сотору кэминэн тахсыаҕа, быйыл баара дуһуо да бу диэн билбэппин, эрээри оттон дьон оҥорор буолар да эбби. Эһиги улуускутугар эмиэ маннык тэрээһин ыытыллыбыт буоллаҕына, биһиэхэ WhatsApp-тыгар ыытын, биһиги көрдөрүөхпүт. Үүммүт күҥҥэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрий, бэлиэлэринэн ону салгыы болҕойуҥ. Хой, үгүс үлэ күүтэр. Бириэмэҕин халтайга ыытыма, наадата суох кэпсэтиигэр алдьыйдаххына олорон хаалыаххын сөп. Күн саҥатыгар күннээҕин ардалгын оҥосторуҥ ордук буолуоҕа. Оҕус. Бэйэҥ кыаххын хааччахтаныма, үөһэннэн көтүөхтээх бэйэҥ алларааннан сыылла сылдьаҕын. Хамсаабат баайга-дулга сыһыаннаах сөбүлэҥ түһэрсэргэ барсар күн, киэһэни таптыыр киһигин кытта бииргэ атаар. Игирэлэр, үчүгэй сонуннар эрэннэрэр күн үүннэ, атыттар бэйэлэрин үлэлэрин эйиэхэ хос үлэ гынан сүктэрэ сатыахтара, сөбүлээбэккин этинэ үөрэн. Араак, идэҥ таһымын үрдэтэргэ барсар күн маастар-кылаастарга эбии үрэхтээһиҥҥэ суруттарарга сөптөөх, туһалаах билсиһиилэр баар буолуохтара. Хахай, айаннаан иһэр суолгар үөскүүр уустуктартан чаҕыйыма, бииргэ үлэлэһэр дьонуҥ туохха эрэ сөбүлэспэт буолуохтарын сөп, ол эрээри судургутук санааларын сүүйүөҥ. Дьиэҕэ-уокка сыһыаннааҕы киэһэ турумна. Кыыс, чугас дьоҥҥор элбэх соҕус бириэмэни анаа, боччумнаах элбэх сэниэни эрэйэр кэпсэтиилэри көтөхпөтүҥ ордук. Наһаа элбэх дьыалаҕа ылсыма. Ыйааһын. Холку күн үүннэ. Саҕалаабыт үлэҕин тиһэҕэр тиэрт, кыра хаалла. Инникини торумнаан саҕалаа, ол да буоллар ыксалаах быһаарыныы ылымматыҥ ирдэнэр. Сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Скорпион. Эн барытын кыайыаҥ, эн барытын ситиһиэҥ. Кыайыыга диэри биир эрэ хардыы хаалбытын кэннэ бэринимэ. Атыттар сыыһаларын көрөн үөрэн, үтүө майгыгын күн устата ыһыктыбат буола сатаа. Охчут, тулуура суох уонна тымта сылдьар буолуоххун сөп. Бу үлэҕэр тус олоххор кэккэ мэһэйдэри уунуон сөп. Киэһэ үгүс дьон эйигин кытта алтыһыан баҕарыа. Улахан алтыылаһыы оҥорорго табыгаһа суох кэм. Чубуку, бүгүн үлэҕин инники күөҥҥэ тутарыҥ ордук, мөккүөрдээх түгэҥҥэ бэйэҥ өттүгүн биэримэ. Киэһэни сынньалаҥнык атаар, барыыттан кэлииттэн аккааснарыҥ доруобуйаҕар даҕаны туһалаах буолуо. Күрүлгэн. Ким эрэ бэйэҥ дьыалаҕын быраҕан туран кини кыһалҕатын быһаараргын күүтэр, көрдөспүттэрин барытын хайаан даҕаны толоруохтааххын дии санаама. Иэс ылбатыҥ биэрбэтиҥ ордук, табыгаһа суох күн. Балыктар. Күҥҥүн дьыалабыай көрсүһүүттэн эбэтэр кэпсэтииттэн саҕалыаххын сөп, ону тэҥэ бу кэм саҥа дьыалаҕа ылсарга табыгастаах. Тулалыыр дьоҥҥор сабыдыалын күүстээҕин өйдөө, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт. Истэ көрө билэ сылдьар буолуохтааххыт Нам улууһугар хаһан даҕаны барбатах нэһилиэктэр ууга бараннар алдьархай үөскээтэ. Ол курдук бу Эҥсиэли хочотун уһаты-туора киэҥ иэнигэр сөбүлээн олохсуйбут Нам улууһун нэһилиэктэригэр Өлүөнэ эбэ уутун дохсуннук киллэрэн соһутта, ыгылытта. Улуус 16 нэһилиэгэр дьон олорор тэлгэһэтигэр, дьиэтигэр уу киирдэ. Сорохтор сылы тахсыбыт сүөһүлэр, сүөһүлэрэ, ынахтара ууга былдьанна. Ону таһынан оту-маһы этэ да барбаккын. Бу аны дьон эргэ ууттан үрдүк сиргэ атын нэһилиэккэ куотуохтарын айан суолун хас да сиринэн быста. Онон бу күннэргэ Нам сирин дьоно эргэтэ уолуйан, ууттан хаайтаран нэһиилэ бу дьону көһөрөр пууннарга булан олохсуйдулар. Төһө да харбыт мууһу дэлби тэптэрбиттэрин иһин халыйан киирбит уу бытааннык түһэр. Бүгүн сарсыарда 4 час туругунан улуустааҕы биир кэлим диспетчерскэй службата иһитиннэрэринэн Маймаҕа сэлиэнньэ 100% ууга барда, төрдөн сэттэ дьиэ тэлгэһэтэ, төрдөн икки олорор дьиэ, 156 киһи, ол иһигэр 63 оҕо. Майматааҕы быстах олорор пууҥҥа сүүрбэ киһи көрүлүннүлэр, 14 киһи, ол иһигэр 10 оҕо аймахтарыгар олохсуйдулар. Хатырыкка күүс төрдүн олорор дьиэҕэ күүс төрдүн дьиэ тэлгэһэтигэр 580 киһи олорор, олор истэригэр 72 оҕо уу киирдэ. Икки трансформаторы уулла, 332 киһи, олор истэригэр төрдүн үс оҕо быстах олорор пууҥҥа көһөрүллүбүттэр, онтон атыттар аймахтарыгар көспүттэр. Арбыҥҥа уу таһыма 1011 сантиметр, кутталлаах таһымаҕа 197 сантиметр, 2 чааска 5 сантиметр эбиллэр. Уһуйаан уонна оскуола үлэлэрэ тохтотунуллар. 64 дьиэ тэлгэһэтэ, 165 киһи, олор истэригэр 36 оҕо, 6 инбэлиит. Уонна хүрбэ биир олорор дьиэ, икки муниципальнай түөрт квартиралаах дьиэлэр ууга бардылар, социальнай объектары уулан, уу ыла илик. Олоҕу хааччыйар объектары эмиэ уула илик, нэһилиэнньэ иһинээҕи суоллар, теплотрасса участоктар, харыйалаах сыгыннаах суол ууга бардылар. Нам нэһилиэктэрин уулбутун туһунан сурах араас хабааннаах видео республиканы биир гына тэлийэ көттө. Дьон бэйэ-бэйэтиттэн истиһэн көмөлөһөргө сананна, улуус-улуус ахсын таҥаһы-сабы, аһыыр-аһы хомуйан саҕалаатылар. Дьокуускай куоракка эмиэ хас да сиринэн көмөнү хомуйан эрэллэр, ойуурдаах куобах охтубат, дьонноох киһи тутайбат дииллэринии, Саха сирин олохтоохторо Өлүөхүмэ уонна Нам улууһун дьонугар көмөлөрүн ыыта тиксэрэ тураллар. Уу түстэр эрэ аны хоромньуну ааҕыахтара республика салалтата ууга барбыт нэһилиэнньэлээх пууннарга, дьиэлэри куурдарга оттук сезонун уһатарга диэн сорудахтаата. Өлүөхүмэ уонна Намҥа ууга барбыт нэһилиэктэргэ Дьокуускайга гуманитарнай көмөнү хомуйаллар. Адрестара Дьокуускай куорат Курашов аатынан уулусса сүрбэ түөрт дьиэтэ, төрдүс этээс 405 хос. Пууҥҥа көмө оҥоруон баҕалаахтар ыҥыраллар. Манна таҥаһы-сабы, бородууктаны, күннэтэ туттуллар малы-халы, помпаны, шланганы, ититэр тэриллэри аҕаларга сүбэлииллэр. Штаб үлэтин болдьоҕо сарсыарда аҕыс чаастан киэһэ аҕыс чааска диэри. Күндү көрөөччүлэри бит биир дойдулаахтарбытыгар көмөлөһүөххэ, аһынан-таҥаһынан ити штабтарга тиийэҥҥит тиэрдиэххитин сөп. Төһө тугу кыайарынан биллэн турар дии. Үтүө да санааны баҕараҥҥыт көмөлөһүөххүтүн эһиги эмиэ сөп. Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуу кэмигэр сэттэ тустуу көрүҥэ Өрөгөй спорт киинигэр ыытыллыаҕа. Бу эбийиэк 2012 сыллаахха бэһис Азия оҕолоругар ананан тутуллубута. Ол онтон ыла өрөмүөн ыытылла илик. Азия континенын улахан хабааннаах күрэхтэһиитигэр бэлэмнэнии былырыыҥҥыттан саҕаламмыта. Онтон Өрөгөй киинэ билигин хайдах турукка кэлбитин биһиги биир дэлэхпит Ньургиана Егорова тиийэн көрдөһүттэ. Өрөгөй кииҥҥэ былырыын остолобуойу саҥалыы тупсаҕай көрүҥнээбиттэрэ. Онтон бу күһүҥҥэттэн эбийиэк ис өттүн бүтүннүүтүн өрөмүөннүүллэр. Face ID-нан киллэрэр оборудование, турникеттары күүтэллэр, 60 камераны туруордулар, коммуникацияны уларыттылар. Аренаны кондиционердар сөрүкэтиэхтэрэ, манна косметическай өрөмүөн ыытыллар. Бу кыһын бокса уонна тустуу саалаларыгар үлэ барбыта. Бу онон бу полностью по периметру барта көбүөр гынаппыт. Ота аҕыс отон аҕыс маннык круг бар буолуо, аҕыс көбүөр курдук буолар. Полностью көбүөр буолуоҕа, онтон бу краскалаатыбыт, ставкалар оҥордубут, онно тренажеркабыт онон баар буолар, онно олимпийскай кольцо илиэхпит, бэйэбит триумф логотибын илиэхпит, Саха тим диэн логотиппыт эмиэ бэлэм буолбута илиэхпит, онтон Это кыра хаала, почти бүттэҕэ дии. Ата бу косметика ремонта бүттэ. Сэттэ тээһинэн гостиницаҕа өрөмүөн ыытыллар уопсайа 72 хос баар. Манна судьуйалар түһүөхтэрэ. Ону сэргэ тренажернай сааланы арена кытыытыттан атын сиргэ көһөрдүлэр. Маны сэргэ республика лидердэригэр 16 кабинкалаах VIP таннар хостор оҥордулар. Тренировка основной по проекту тренажерка диэн оҕото. Ол иһин бу биһи үс кабинеты хайаан бараммыт бу беговой дорожка кытыытыгар манна тренажерка оҥороппут. Тренажерка оҥороппут, проега маннык буолар. Проега бар, ону манан стеклянный сүрэн иһэннэр дьон көрүөхтэрэ ким ханна дьарытына дьарын. Бу барта таас буолар аһамантата. Эбийиэк тас өттүгэр бордюрдары, тротуардары уларыталлар, алдьаммыт сирдэринэн абырахтыыллар, асфальт тэлгииллэр, истиэнэлэри кырааскалыыллар. Дизайн-проект быһыытынан Өрөгөй киин фасада уотунан тыктарыллыаҕа, үлэ 60 бырыһыана бүтэн турар. Хаха эригэр дуу Дьокуускай куоракка буола илик кырдатыы буолан эрэр. Онон бу Дьокуускай куорат олохтоохторо киэһэ күн киирдэҕинэ, бу үлэҕэ киирдэҕинэ хайдах буолбутун бэйэлэр кэлэн көрдөхтөр таастыныахтара дии саныыбын. Манна биирдилээн дьоннор кэлэннэр кэлэриннэр сүрдээҕин соһуйан, үөрэн астынан сылдьаллар. Онтон тахха киһи үлэлии сылдьар, кассета туруорааһыннарыгар, кырааскалааһыныгар, уонна бу электрика, прожектор холбооһунугар эмиэ түөрт киһи үлэлии сылдьар, холбоон 14 киһи бу биһиги тэрилтэ атыттан манна үлэлии сылдьар. Эбийиэк ис өттүгэр сууйуу, сотуу, миэбэли таҥан туруоруу хаалла. Сотору кэминэн Өрөгөй успуорт киинэ ыалдьыттары көрсөргө бэлэм буолуо. Онтон тас өттүгэр ыытыллар үлэни бэс ыйын саҕана туттарыахтара. Евгений Егоров, Александр Жуков, Саҥа күн. Азия оҕолорун оонньууларын биһиги бары даҕаны күүтэбит. Биир улахан суолталаах бэлиэ тэрээһин бу аны төрүттэммит сиригэр уотугар, дойдутугар кэлэрэ хас биирдии саханы үөрдэр буолуохтаах. Көрөөччүлэрбит сүрдээх элбэх сонуннарын, илдьиттэрин ыытан эрэллэр. Ол курдук биһиги биир сонуммутун көрдөрөбүт. Муома соболооҕор сайылыгым барахсан диэн бэрт кэрэхсэбиллээх тэрээһин ыытыллыбыт. Бу тэрээһин аҕам саастаах дьоҥҥо үс бырааһынньыгы түмэн ыытпыттар. Ол курдук пионерия, ньургуһун уонна ырыа күнүгэр ананар. Манна бэрт сэргэх күрэхтэр ыытыллыбыттар, кыайыылаахтар бириискэ тиксэн, көй салгыҥҥа оонньоон бэркэ астыннылар диэн биһиэхэ көрөөччүлэрбит суруйаллар. Наһаа үчүгэй, аҕам саастаах дьон айылҕаҕа тахсан, сибиэһэй салгынынан тыынан, дьэ бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһан, уот оттон үөрбүттэр, көппүттэр. Оны бу наһаа үчүгэй оҥорбуттар дии көрүн. Дьэ, Чикачев хартыынатыгар Түһэрии курдук үтүктэн дии. Онтон бу манна оҕо синньэннэ. Маладьыастар ити курдук көрүн ары Сарсыардаттан маннык сонуну истэр, ааҕар наһаа үчүгэй киһини үөрдэр. Махтанабыт сонуҥҥут иһин. Онотон сюжеттарбытыгар киирэбит. Экзамен диэн тылы истээт хас биирдии киһи олуһун диэн долгуйар, көрөөччү эн эмиэ долгуйа олорор булуктааххын экзамен диэн тылы истэн экзаменнэр дьэ чугаһаатылар. Онон бу төрөппүккэ сүбэ сюжетин көрөбүт. Холлора бу түгэннэргэ особенно бу билигин тохсус, 11 класс экзамен тутараар сылдьар оҕолорго бастатан туран наһаа оннук оҕону ыгар сыыһа диибин. Төһөнү бэлэмнэннин, күн аайы хасыардаттан киһээҥҥэ дылы кини дьиэтээҕи уруога, экзамеҥҥа бэлэмнэниитэ, репетитора оҕо олоҕунан ким даҕаны биирдэ төрөппүт интэриэһиргээбэт. Төрөппүт бэйэтэ долгуйарын, куттанарын оҕотугар биэриэ суохтаах, ону толкуйдуохтаах. Бу мин бэйэм долгуйабын дуу, или кырдьык мин оҕом туохха да кыһаммат дуу диэн. Олох туохха да кыһаммат оҕо диэн суох. Тоҕо диэтэргин билигин бу, бу тохсус класс оҕолорун кытта кэпсэтэрбинтэн кинилэр 11 класска уже онус 11 класска барыахтарын уже куттаналлар. Тоҕо диэтэргин бу хайдара гынан тохсус класса бүтэрбит киһи наһаа сылаалаах эбит, ыарахан эбит диэннэр. Тоҕо диэтэргин оскуола ыгар, учителлар ыгаллар, өссө дьиэбэр кэллэхпинэ дьиэбэр эмиэ хааммыт чугас дьонум ыгаллар, бу оҕо олох куһаҕан балаһыанньаҕа сылдьар психологически. Ол иһин төрөппүт били бэйэтин кутталын долгуйуутун араарыахтаах, оҕо бириэмэтин аттарарыгар көмө оҥоруохтаах. Онтукатын көмөлөстө уонна аһылыгын көрдө. Оҕо сөбүгэр утуйарыгар турарын көрдө. Чэ били күннээҕи дьигинэн этэргэ дылы базовай түгэннэрин хачайыахтаах төрөп. Санаатын бөҕөргөтүөхтээхпит. Көмөлөһүөхтээхпит, өйүөхтээхпит уонна оҕоттон эмиэ бэртэр ыйтар туохха ыарырҕатаҕын өссө атын учуутал көрдүүбүт дуу, көрдөөбөппүт дуу. Биһиги өйдүүр дьоҕурбут, нууччалыы тахана памятьпыт бу бүтэһик күҥҥэ барытын ыкпыппытын өйдөөн хаалбат, умна биһэр. Ол иһин экзамен буолуон күннүүнэ оҕо тугу да гыныа оһохтоох, оҕо сынньаныахтаах. Утуйуохтаах, аһыахтаах, аралдьыйыахтаах, табаарыстарын кытта кэпсэтиэхтээх, халгыннан тыыныахтаах диэбит курдук да. Ол иһин ону билэн туран биһи оҕобутун маннык кини бириэмэтин хөпкө туһанарыгар сүбэ биэриэхтээхпит, онтукатын хонтуруоллуохтаахпыт. Бүттэр анан биһиги көмөбүт. Онутун оҕону кытта кэпсэтин, кини тугу баҕарарын, онон наһаа уруккунаах, били маны кик да кик, хай да хай, ык да ык буолуман, биллэн турар оҕо эмиэ сынньаныан наада, эйигин били үлэлээчи үлэлээ, түргэнник баран үлэлээ да үлэлээ диэхтэринэ төһө була оннук курдук булаадьы били оҕоҕо. Онуттан оҕо эмиэ бу үөрэҕэ үлэ курдук, онуттан маладьыас диэн били оҕону хайҕаан, ардыгар дии, ардыгар атаахтатан, Эрээри наһатахтар эмиэ мөкү өттүнэн дьайыан сөп. Билигин халлаан сылыйан, сир ирэн, арассаада олордор кэммит тигинэн тиийэн кэллэ. Онон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саада сэппэрээги хайдах буорга, ханнык кэмҥэ, күҥҥэ-дьылга олорор табыгастааҕын туһунан кэпсииллэр. Бүгүн биһиги Бузина Сибирская диэн кустарнига олордобут. Кинини буллаҕына билин хаамы бириэмэтэ олордорго почката полностью хэбирдэҕэ арылла илигинэ. Где-то май аҥаарыттан июнь ортотугар дылы олордор хаамай сөптөөх бириэмэ. Сөп. Билин бу биһи бу ямкабыт уже бэлэм. Манна биһи смеспитин бэлэмниибит. Бу перегной. Кыратык перегной эбэбит. Биһи буолбут бэйэтэ манна песога элбэх, ол иһин песогун аҕыйахтык кутабыт. А так песога биир биир чааһа песок буолар, биир чааһа перегной, үс чааһа дерновая земля. Ата или дерновой земля суох буоллаҕына бэйэтин родной буорами бассар. Дерновая земля. Дьиэ таһар олордооччуларга бэйэлэрин буордара үчүгэй буолла. Отон бэйэлэрин буордара хоччото суох буоллаҕына, маннык бэлэмниэхтэрин наада. Үс чааһа дерновая земля, биир чааһа песок уонна биир чааһа перегной. Бэйэлэрин буордара үчүгэй буоллаҕына, улаханнык ону-маны кутуо дуохтарын сөп. Сөп. Уонна кыратык кумах кутабыт. Уонна уу кутан баран кашица кашица оҥоробут инде бээтигэр яматын иһигэр чугаһатан көрдөрүөххүтүн сөп. Уу кутабыт. Лопатанан чудубук буккуйабыт. Так. Уонна саженецпин тутан көрөбүт. Ылабыт. Примерно һэр бу мантан кой хиртен 5 хэтте сантиметр маннык оҥхойдоох буолуон наада. Уонна бу сыыс отойун хааллары хохха наада. Сыыһын постоянно ыраастыыр дьахха наада болар. Кини сыыһын сыыһыгар былдьатан үчүгдүк үүнүөх сөп. Кутабыт. Кыра-кыралаа маннык тохтуу-тохтуу күүтэ-күүтэ уутун кутабыт. Уута полностью впитывайся гынар. Онтон иккистээн эмиэ дальше хүрбэ литра курдук кутуохпутун наада. Элбэх уу кутуллар аха. Уонна мантыйбытын көрөрбүтүгэр холур саас олордор уопсанан туох көрүүтэ элбэх буолар. Тоҕо диэтэххэ хайны быһа чудуу кутуохха наада итии куйаас күннэргэ күн аайы дуу кутуллуох курдук буолар. Эп. Онтон күһүн олордор буллахха күһүнүн туохтуубут. Итак ардахтаах буолар, өрүүн күн буолар, ол иһин улаханнык улахан көрүүтэ суох буолар уже. Август ортотуттан сентябрь ортотугар дылы. Олордор хаама үчүгэй. Бу бартын олордон бүтэн баран бүтэһэр мульча кутуллар. Мульча күн отуттан туохтуур көмүскүүр. Сыыс оту үүнэриттэн эмиэ көмүскүүр. Маннык күҥҥэ олордор хаамай как раз. Тоҕо күннээх күҥҥэ кини ыарытыйан хэп. Киниэхэ маннык бириэмэ хаамай үчүгэй. Өрүүн өссө ардахтаах күҥҥэ олтох хос үчүгэй. Хэп уонна биһи буллаҕына былырыын ботанический садка тыһынчаттан тахха үүнээйи олордубуппут. Быйыл эмиэ оччо же үүнээйи олордор былааннаахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит онтон хорох-хорохтор оҕурсу иһиэн бэлиэр ырааппыттар диэн биһиэхэ этэллэр. Онотон чахчы оннук оҕуруотчуттар олох билигин дьэ оҕуруоккутун хото үүннэрэн, уу кутан, бүөбэйдээн этэргэ онон эрэ олорор буолуохтаахтар. Хорох оҕуруотчуттар бу сааскыттан, кыһыҥҥыттан ономну олордон, билигин оҕуруоттарын аһын номну сии сылдьаллар. Онтон сорох дьон билигин дьэ олордон эрэллэр, оччоҕуна сайын бэлиэр бэлэм буолар. Халаан уутун туһунан биһиги быһа сибээскэ холбономмут билиҥҥи туругун хайдаҕын, уубут ханна тиийбитин сиһилии биһиэхэ холбонон кэпсиэхтэрэ. Тугун ханныгын итиэннэ? Итиэннэ бу соторутааҕыта Арассыыйа чемпионата ыытыллыбыта, ол кыйылаҕа кэлэн сэһэргиэҕэ уонна биэриэбит түмүгэр биһиэхэ Мус дьүрүскэн тыаһынан бу күммүтүн биһиги саҕалыахпыт биллэн турар. Биһиги олус талааннаах биир дойдулаахтарбыт кэлэннэр эһиэхэ дьэ көмүс дьүрүскэн тыаһын дьиэрэтиэхтэрэ. Онон WhatsApp-пытыгар эмиэ эҕэрдэ ыытыаххытын сөп, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп, биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит. Аҕыйах мүнүүтэ хаалла, онон тиэтэйин, ыксаан. Күндү бырааппытын Лүөсүгү төрөөбүт күн этиитик синигиһэ эҕэрдэлиибит, ханаабытын барыта ханаа хоту табыллан истин, бары түүнү Амматтан эдьиийиҥ эйигин эҕэрдэлиир. Наһаа үчүгэй бытта. Төрөөбүт күндү күҥҥүнэн Дорооболорун ийэбин Екатерина Куприяновнаны 60 сааһынан эҕэрдэлиибин, кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу куруук биһи аттыбытыгар баар буол, таптыыбыт, сыллыыбыт, куһабыт, кэргэниҥ, кыыһыҥ, уолаттарын, кийиитиҥ, сиэннэрин эҕэрдэлииллэр. Эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Ситиһиилээх Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Варовская үлэлиибин. Муниципальнай суоллары чөлүгэр түһэрэргэ Саха сиригэр 100 миллион солкуобай көрүлүннэ. Тустаах үлэлэр уу таһыма намтаатаҕына саҕаланыахтара. Билиҥҥи туругунан уу Өлүөхүмэ, Ньурба уонна Мэҥэ Хаҥалас суолларын суурайан алдьатта. Сотору кэминэн хорумньуну ааҕыы саҕаланыа, бэлиэтиир буоллахха бэдэрээччиттэр суол туругун күннэтэ кэтиллэр, суһал үлэҕэ 17 техника үлэлэһэр. Тус сыаллаах үөрэххэ абитуриеннар сайабылыанньаларын Работа России портал нөҥүө туттарыахтарын сөп. Үлэни биэрээччилэр бэйэлэрин этиилэрин бэс ыйын онус күнүгэр диэри уохтара. Бу туһунан Саха сиринээҕи дьарыктаах буолуу судаарыстыбаннай кэмитиэтэ иһитиннэрэр, санаттахха докумуону тутуу хампаанньата бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн саҕаланыа. Манна тус сыаллаах үөрэххэ киирии сөбүлэҥинэн абитуриент биир эрэ үрдүк үөрэх кыһатыгар докумуонун туттарыан сөп. Элбэх квартиралаах дьиэлэри хапытальнай өрөмүөннээһин республикатааҕы пуондатын үлэһиттэрэ тутууларга сылдьан үлэни-хамнаһы хонтуруоллууллар. Ярославскай уулуссатыгар тохсус, он биирис уонна он үһүс нүөмэрдээх дьиэлэри көрдүлэр. Манна дьиэлэр тас эркиннэрин кырааскалыахтара, түннүктэри уонна кирилиэстэри уларытыахтара. Сантахха ааспыт сылларга тустаах программа иитинэн хас да дьиэҕэ уу уонна ититии ситимнэрин саҥардыбыттара. Бу дьиэлэр истиэнэтин материаллара уруккута үрдээх тупсаҕай көстүүлээх уонна кытаанах материалынан, ол аата силикатнай кирпиччэнэн оҥоһуллубут. Онтон уон үстээх адрес истиэнэтэ буллаҕына, боростуой той кирпиччэтэн оҥоһуллубут. Ол иһин олохтоохтор мунньахтааннар билигин өҥүн бэйэлэрэ сөбүлэнэннэр Билигин фасад кырааскалана турар. Оҕо төрөөһүнүгэр көрүллэр төлөбүрү олунньуйтан хаттаан аахпыттара. Ол курдук бу сыл бастакы кварталыгар 2 тыһыынча кэриҥэ киһиэхэ 63 тыһыынча солкуобайдаах пособие көрүлүннэ. Үлэтэ суох төрөппүттэр, устудьуоннар пособиены ыларга сайабылыанньаны судаарыстыбаннай өҥөлөр порталларын нөҥүө туттараллар. Иван Иванович Седалищев аатынан дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ көмөнү оҥорор киин уонна Гармония общественнай организация тэрийиитинэн оҕо уонна төрөппүт конференцията Үөһээ Бүлүүгэ буолла. Манна дьиэ кэргэн уонна оҕо саас сылларын көрсө грант проектарын чэрчитинэн төгүрүк остуол ыытылынна. Маны тэҥэ кыттааччылар сибэкки уонна оҕуруот аһын үүннэрэн тигээйи иитэн эбии дохуот киллэриниини киллэринии боппуруостарыгар опыт атастастылар. Ыалдьыттар араас тиэмэҕэ маастар-кылаастарга, оонньууларга кытыннылар, Бүлүү улууһуттан рассада арааһын уонна мүөттэн, буоскаттан оҥоһуктары атыыга аҕалбыттарын хамаҕатык атыыластылар. Граннар туһалара үрдээх улахан туһалаах. Бу биһиги бу Ил Дархан өйөбүлүн ыламмыт, бу гранынан теплица атыыласпыппыт, буорбутун, кумахпытын барытын толору куттаран, оҕуруот аһын Сылы быһа холобура сии олороллор онтон билээттэххэ. Биһиги тэрилтэ уопсайынан бэйэбит опыппытыттан атастаһан ити тастан ыалдьыттары ыҥыран кинилэргэ сүбэ-ама биэрэн эбии дохуот киллэринэллэригэр көмөлөһөбүт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан Саха Республикатын бастакы президенэ, спортивнай тустуу федерациятын бастакы президенэ Михаил Фимович Николаев сырдык аатыгар аналлаах устудьуоннар ортолоругар спортивнай Арассыыйа чемпионата ыам ыйын 17-19 күннэригэр Дьокуускайга Кыайыы биэһэн сыла спорт барыһыгар буолан ааста. Бүгүн ол туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физическэй иитии уонна спорт сайдыытын киинин салайааччыта Александр Черкашин ыалдьыттар үтүө сырдынан уонна бу физическэй культура уонна спорт институтун бастакы куруһун устудьуоннара Россия чемпионатын кыайыылаахтара Станислав Севернобоев уонна Иван Шамаев үтүө сырдынан. Эҕэрдэ! Бастаан туран кыайыыгытынан Ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Онуттан Александр, бу төһө бэрт күрэхтэһии аастай, төһө элбэх киһи кэлэн бу Дьокуускайга ыытыллыбыт Кыайыы биһэн сыла спорду барыһыгар кытыннай? Онтон бу биһи күрэхтэһиибитигэр бу бастатан туран Саха сиригэр бастакытын буолла бу студеннарга Россия чемпионата. Оннуттан бу биһи Михаил Ефимович аатын үйэтитэммит көҥүл тустуубутугар бастакы президеммитигэр именно руководящий должность үллиир туохпутуттан бу күрэхтэһииптэн ыыттыбыт. Онтон участниктартан үс үчүгэй участник кэллэ. Россия студеннартан 34 вузтан Россия. 34 вузтан уонна көҥүл тустууга кыгыттарга уонна Герекримскэ үс көрүҥүнэн буолла. Онон бу Саха сирин спордун историятыгар дьабастыы хардыына оҥорбут Иван Шамаев бүтүөстэрдэ ыалдьыттыыр эн эйиэнэ була көҥүл тустуу буолбатах дии. Греко-римскэй тустуу. Дьэ бу көҥүл тустуу уонна греко-римскэй тустуу туһатыннаахтарын биһи көрөөччүлэрбитигэр быһааран кэпсиэххэ. Ниже пояса атахтаабаххын. Греко-римскэйгэ. Атаҕа тыыппаххын үһээттэн барахсыылар эрэ. Төһөтүн аһанах кипсиола кепсэ? Да, мин уже билэбин ба. Тугу билэҕиний? Это тустууну билэбин ба. Греко-римскэй. А так вольниктан кэлбит дьоннор греко-римскэйгэ кэлбит дьоннор ыарахан. Эйиэхэ була эн олох били көҥүл тустууга хаалабакка тута мантан хаалаабытын да бу хайысхаттан? Онто мен хаҥарды начинающийдартан хаалаабытым. Төһө элбэх утарылаһааччылаах этигиний? Яамыт эрбиэсэтибит круговой буолбута. Круговой диye. Бараларын киисибит. Бастакы маннык улахан ситиһин да эбэтэр бу ньина эмиэ ханнара? Үллэрэ аһыл эмиэ бу күрэхтиигэ же эмиэ Подмосковье буолбута. Онно үс место буолбут. Уонна бүгүн бу ааспыт күннэргэ чемпион. Дии, маладьыас, эҕэрдэлиибит киэн туттабыт эйигиннэн. Онтон Станислав... Көҥүл тустууга. Дьэ, эн ыйаһаҥҥар хас киһи баар этэй? Мин ыйаһаммар ахсыы этибит. Тыҥаһаннаах киирси буолла. Ханнык бустартан? Бастаан Бурятия туун буһун кытта ситим. Онтон бу Суфу Хайрын кытта ситим. Онно финалга мен Бурятия бөҕө этэ. Финалга үс иккигэ кайдын. Аха. Маладьыас. Тото дьарык хайдах аастай уолтар кэпсээн, төһө дьарыктанныгытый, төһө бэлэмнэнигитий өркүппүкүп болуо диэн. Тобу мин туохха улахан дьоҥҥо чемпионат Россия ырыа тустан көрбүтүм. Онно же дьарыктынан дьарыктана сыртах битте. Онно же кэлэн манна кэлэн эмиэ студеннар күрэхтэһиилэрэ чугас диэн чугаһаабытын чугас по. Ол иһин эмиэ маннык биирдиилээн биирдиилии дьарыгынан короче наһааны нуурускаламматаҕым диэххэ. Форме дьарыгынан Спортсмен күнэ хайдах аҕалынарый? Тын спортсмен күнэ сбор буллаҕына сырдыт эрдэ турабыт туран хэрээккэлиибит онтон завтрак Туга хыгыны хасырдааҥҥа халыккар тугу барсын да бетер Обычно хааһы буолар хымыт, бульон, онно фрукта буолааччы. Оны чэ туох сухофрукты. Рационун биле маны ким бир контроллур буллаан дии. Буччың үнерге эригин. Онтон он биттен дьарык болар эме. Онна обед дьарыккантан. Онтон эбиэккэнтэн туох диэххэбий 2-3 чаас сынньалаҥ баар буолар. Он кэнтэн киэһээҥи дьарык биэстэн буолар. Онно хэттэҕэ Онтон уже ужин, онно уже тихий час туох Иван, эми күҥҥэ хаста дьарыктанаҕын? Күҥҥэ иккитэ. Ээ. Эми инник курдук. Күн аайы. Асара туран хааһы. Ханнык хааны өйдүгүн? Бартын игинде. Сөп, Александр, оттон бу университеппытыгар дьэ бу физическэй культура халааҕа институтугар буллаҕа дии. Төһөл бах студент баарый, онтон оҕолор дьарыктаналарга биллэн турар условия эмиэ тэриллэрэ булуо, хайдах кинилэр үөрэнэллэрий? Биһиэхэ буолла бу Хотугулуу Илиҥҥэ федеральный университекка бастаан туран ректорбыт Николаев Анатолий Николаевич бу студенческий спорка элбэх оҥону оҥорор. Бу 2005 сылтан биһи студенческий лигаҕа именно көҥүл тустууну муҥурдаммаккабыт, атын игровой көрүҥҥэ барыта кыттабыт. Бу Россия таһымыгар, например, 15 лигаҕа кыттабыт. Ол иһин ити итиннэ эмиэ элбэх үп-харчы өттө эмиэ көрүллэр, ону итими биһи ректорбыт ити сөптөөх политиканы тутуһан судьянабыт уже не только бу Саха Республикатыгар, Россия киинин барытын кэрийэллэр. Ол иһин бу бу Россиябытыгар тоҕо манна эмискэ бу Саха сиригэр буолла диир түгэнигэр буоллаҕына бу сүбэ биир сыллаахха Зеленогорскайга командайынан бастаабыппыт. Үббэкки сыллаахха Солнечногорскайга буолбута. Сүрбэ үскэ була Карачаево Черкес буолбута. Онно буоллаҕына үс сыл хобуруччу биһи Хотугу Илиҥҥи федеральный университет бу именно команданан бастаатыбыт. Онно биһиэхэ саамай конкуреннарбыт туохтар этэ Дагестанский государственный университет. Наар биирдии килешконан разницалаах командан түмүккэ кайан тахар эбит. Онно то бу быйыл була хүбэ түө сылга буоллаҕына төрдүс сылбытын хуруччу кайыммыт история хаалардыбыт. Уонна махта уонна федерация уонна Минспорт кубогын Саха сиригэр бэйэбит хааллардыбыт. Дьэ, үчүгэй. Ол ата маннык кыайбыт командаҕа баран иһэр да? Аха, кыайбыт команда баран иһэр, ол кубокпыт уже хаалла. Оччо эһиил эмиэ манна ыытыллар? Хо, эһиил былаана Москва куоракка болар. Онно уже туохпут бэһис төгүлбүтүн ыларбытыгар дойдубут тэбэ сүрэҕэ тиийэн ылыахтаахпыт диye. Онтон чорооннор киэргэтэллэр биһиги студиябытын. Бу кыайыылаахтарга бу курдук Анал суруктаах кыайыылаахха диэн. Үчүгэй баҕайы чорооннору туттарбыттар. Итини буллаҕына бу биһи чемпионнарбыт барыларыгар итинник кубок туттартаатыбыт чороон тугунан сүрдээҕин ити көмүлүөк туга фарфоровай уонна то бу кыайбыттарга бу ректорбыт аатыттан туттардыбыт Анатолий Николаевич аатынан. Уонна уонна плюс биһи дөссө бу туох оҥоттобутум бу буклет буклет бу буклекка була Эрхан Николаевич Константиновтын иккиэн бу Саха сирин хасыллаахха чемпионат мира универсиадаҕа фестивальга бастаабыттарын туһунан история статистика оҥороммут таһабыппыт. Ол иһин хас биирдии участник представитель тренер барыта маннык кинигэлээх туохтаах дьабарла буклетта. Онно то бу студенческий спортка вице-президент Роман Михайлович Ольховский бэлиэтээн турар бу оказывается бу манны буклет бастакытын биһи оҥорбут эбиппит. Онон бу буклеппытын Минспорт России кинигэр музейга уже көдьөөтүлэр. Уонна бу буклетка көрөҕөппүт бу Хаацкаҕа Леонид Николаевич уонна Михаил Ефимович бу кэл олороллорун бу таһаабыппыт. Ону преемственность бу барарын курдук. Үчүгэйди толкуйдаабыт эбиккит. Уонна бу икки буклеты иһиэхэ бэлэхтиибит. Махтал. Чэй баайы. Сөп. Ата бу курдук кыайыы көтөллөөх биһиги саха дьонун ааттырда сылдьын диэн этэбит. Онтон эһиэхэ биллэн турар эрэл улахан буллаҕа дии. Сүрдээх үрдүк таһымҥа ааспыт күрэхтэһии ситиһиилээхтик уонна бу курдук үрдүк таһымҥа ааспытыгар биһиги эмиэ биллэн турар махтанабыт. Эһиэхэ өссө төгүл эҕэрдэлиибит, ситиһиигит элбии турдун, маннык эмиэ кыттын. Онон бу күндү көрөөччүлэрбит спорду интириэһиригэн өссө даҕаны элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллара буолуо, оҕолоргутун кыра эрдэхтэриттэн эмиэ спорга сыһырын диэн сүбэлиибит. Угуйук ол кэнтэ халгыахпыт. Күнү көрөөччүлэрбит халаан уутун туһунан бу түһэ сарда сиһилии ыкса билсиэххэйиҥ. Биһигини кытта быһа сибээскэ холбонор. Өлүөнэ өрүс сардыытын ууга халтатын уу хаһайыстыбатын халаатын хаһаайчыта Варвара Максимова түһэ сарынан. Варвара, эйигин истэбит. Түһэ сардан. Үтүө сарданан. Эйигин истэбит баһаалыста. Өлүөнэ өрүскэ Өлүөнэ өрүскэ көмөл мууһун аллараа кирбиитэ Сангаарга бэлиэтэнэр Кэбээйигэ. Онно онтон Нам улууһугар уу таһыма кыралаан түһэ турар. Уоннуу сантиметр түстэ. Бу бүтэһик икки чааска. Критическай отметкаттан үрдүк таһым бэлиэтэнэр Графский биэрэккэ, Тумулга уонна Арбыҥҥа. Онтон Сангаарга эттэххэ, сарсыарда түөрт чааска уу таһыма 973 сантиметр буолбута, кыратык уу таһыма түһэ турар. Бүлүү өрүскэ киирдэххэ, аллараа кирбиитэ хатырык хомоҕо бэлиэтэнэр. Манна муус кыра муус устар диэххэ сөп. Уонна аллараа өттүтүгэр Сого Хайа диэн гидропост таһыгар муус хамсааһынын бэлиэтииллэр. Манна уу таһыма үрдүү турар. Халымаҕа бүгүн сарсыарда алта чааска 11 метр 78 сантиметры бэлиэтээтибит. Кутталлаах таһыма 12 метрэ. Билигин буоллаҕына уу муус хойуутук устар. Бүтэһик 4 чаас, 1 чааска 4 сантиметр түстэ. Күнүс түүн 3 чааска манна отметка 11 метр 88 сантиметрга дылы үрдүү сырытта. Индигиркаҕа хонууга муус хамсааһынын бэлиэтиибит уонна сарсыарда түөрт чааска уу таһыма 315 сантиметр буолла. Манна кутталлаах таһым 6 метрэ. Ону кыратык уу таһыма үрдүү турар. Кыратык кэпсээтэххэ маннык. Варвара, оттон ити Нам улууһа хаһааҥҥытааҕар даҕаны барбатах нэһилиэктэр ууга бараннар алдьархай үөскээтэ. Маныаха дьэ Нам улууһугар туох үлэлэр ыытыллалларый? Оттон аварийно-восстановительная работа бара турар Намҥа. Уу таһыма түстэҕинэ эмиэ үлэ күүскэ бара турар. Нэһилиэнньэҕэ, бөһүөлэккэ буолбут хоромньуну мөлтөтөр, кыччатар туһугар үлэ күүскэ бара турар. Ити ханна харан инник буолла ити холобура хатырык маймаҕа Намҥа буоллаҕына харыы хуох этэ. Аны эттэххэ никтиэххэ сөп. Бу буоллаҕына Алдан өрүс эрдэ тахсан подпор үөскэтэн уонна били өрүстэр эстэллэрин саҕана туохтар өрүстэр эстэллэрин саҕана бастаан Өлүөхүмэ тахсыбыта дии. Онтон туох Лена кэнниттэн иккэритэн кэлбитэ. Ол кэлбитигэр бу Хангалааска эттэххэ уу таһыма 6 метр этэ. Онтон бу Намҥа тиийэн баран Бу манна көрсүһүүгэ тиийэн баран Алдан эрдэ тахсан манна кыратык подпор үөскэтэн хатаан Лена тахсыбакка ити Өлүөхүмэ уонна Лена уута холбоһоннор үрдүк таһымы үөскэттилэр. Оттон билиҥҥитэ биллэринэн уу туга түһэ турар дии таһыма? Уу таһыма кыратык кыралаан түһэр аһаа. Аһаа, онутун Өссө өссө түһүү халҕана туруоҕа. Онон кэтиибит буолла. Ата сэрии үлэтэ гин хайдаҕый ити Намҥын диэки? Намҥа буоллаҕына туохха пропускной способнаһын үрдэтээри биир эстэриини оҥорбуттара. Ол ол буоллаҕына маннык сүүрүк түргэнник барарыгар диэн эстэрии буолбута. Варвара ити этиллибит пууннарга гидропууннар хуохтар эбитти. Нэһилиэктэргэ. Нэһилиэктэргэ. Беременный гидропост диэн баар үһү. Онно буоллаҕына уу таһыма үрдүү турар бу өрүс эстэрин саҕана кэтээһин буолар. Оннук Намҥа баар этэ сорох тирдэргэ. Уонна оттон икки бөһүөлэк беременный гидропоһа суох хаалан хаалбыт. Оттон оннук буолбут аһаа. Сөп. Оттон биһиги күн ахсын саҥа күн биэриигэ сырдатабыт халаан уутун туһунан. Варвара иһитиннэриин иһин махтанабыт. Хасын эмиэ күүтэбит. Онуттан үтүө хонун үксээтин диэн биһиги бу үүммүт күҥҥэ эрэнэбит уонна баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, олохпут салҕанар, ол курдук самаан сайыммытыгар үктэнэрбит номнуо чугаһаата аҕыйах хонук хаалла. Онон тэрээһиннэрбит даҕаны үксүүллэр, киэркэйэллэр. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Олоҥхо тыйаатырын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Саарын уонна Саха сирин импровизатор хомусчута, артыыс, продюсер Владимир Дормидонтов. Уктуу диэн кэнсиэр тэрийэри сылдьаҕыт, хаһан буолары, ханна буолары уонна туох бырайыагай? Атын түгэнин туһунан сахам сиригэр барыларыгар үтүө сарсыарданан буолуохтун. Биһиги уоллаанан бу саарын дьүрүйээнэ буоламмыт сарсын күн. Ыам ыйын 21 күнүгэр Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Уһуктуу диэн проекпытын бэлэмнии сылдьабыт. Ону ол эһигиттэн күүс ыла, алгыс ыла олох кэнсиэр иннинэ кэнсиэр айаҕар кэлэммиттэн бу саҥа күҥҥэ саҥа үөрүүбүтүн кытта үллэстээри кэллибит. Дьэ бу кэнсиэрбитигэр үһүөн кыттабыт. Дьэ үһүөн атын артыыстар эмиэ кытталлар дуу? Оттон биһиги маннык консерв оҥоробуппут ыраатта. Бу саас Бүлүү устун Сунтаар диэки, Ньурба диэки көрдөрбүппүт бу программабытын. Ону биһи маннык өссө тупсараммыт, ылы этэргели билигин үҥкүүһүттэрбит, антуражтарбыт сылы сүүсчэкэ киһи кэлэр. Соҕотох буолбутахпыт. Онуттан бу дьон дьон санаатын өркөтөҕүү диэн эмиэ биһиэнэн эмиэ миссиялаахпыт. Биир ырыаһыттар оннуттан хаһан баҕарар сиэр-туом өттүнэн үгэс быһыытынан сахалар самаан сайын киритиэр хайатар даҕаны итинник ыраастаныы, онуттан сайылыкка көһүү, ол быһыгар ньукуолун, алаадьы сиэһи, онуттан бу амсайыы, ону кустарын мииннэрин дьэ үчүгэйдик иһэллэр иһэллэр ол онон тэргэ эмиэ туспа үөрүү буолар. Дьэ. Ол ону биһиги дьэ көрдөрөммүт сахалыы ымыылаах ырыабытынан, хомуспутунан, дьоммутун сэргэбитин хайдах эрэ үөрдэн көрбүт киһи баарына диэн баҕа санаалаах санааларын өрө көтөҕөммүт бу концербытын оҥоро сылдьабыт. Уһуктуу диэн ааттаах улаатан но ырыа тойук итиэннэ хомус биллэн турар. Оттон уһуктуу диэн айылҕабыт бэйэтэ уһуктарын курдук, ону биһиги дьүөрлээммит, ону уһуктуу диэн ааттаабыт. Хомус дьүрүскэн тыаһын истэн этэргылы самаан сайыны көрсөр үтүө түһүлгэ буолар буллаҕа дии. Оннук аха. Дьэ бу кэнсиэрбитин ким режиссердаан иилээн саҕалаан Ата туох гынаары үөрэҕи бүтэрбиппитий? Бэйэҕит Үһүөн харахпытынан көрдөрөн оттон ураты көстүүлээх. Оннук бэйэ буолла. Туох да маннык кыттаарылар олох. Дьэ биһиги онно режиссер буолан хаалбыт. Аны мин бэйэм бу бырааппын бассаммын аны блокер буоллаан. Блокер Куйаар ситимин Олох маннык гына гына дьоло. Хаһан да киирбэ бэйэм киирэн прямой бөҕө эфир бөҕө. Чэ киһи араанайда буолар эбит дьиэмин. Оттон биһиги Дьүрүйээни саарын буоламмыт тус бэйэбит олохпутугар эмиэ бэйэбит доҕордоһобут, тэҥҥэ алтыһабыт, ол иһин бу үһүөн хайдах эбит гынан бэйэбит бэйэбит санаабыппытын курдук туох да режиссера там улахан продюсера суох бэйэбит баҕарбыппытынан проекпытын оҥоруохпутун баҕарбыппыт уонна бу бэйэбит доҕордуулар дьэ бу сахабыт дьонугар дорҕоон түһүлгэ бэлэхтээрибит долгуйаҕан кынаппытын кынат куурда сылдьабыт. Оттон дьоннор иһин биир утаппыт курдук буолуохтаахтар дьаһаныбын. Наар барыта оттон уот күөс оннук маннык һээкэй. Миэтто биһиэнэ миэтто оннуктаах гынан баран биллэн туран сахалыы сиэрдээхтик биһиги концерт буолар биллэн туран. Хороҕор барыта наһаа барыта хомуһу олох туйун истэбит түстүбэппит ту неметеллер хороҕор барыта миэрэлээх буолар. Барытыгар ырыабыт оннук буолар, үҥкүүбүт оннук буолар, хомуспут эмиэ оннук буолар холобур. Онон барыта хабаммыт бу саха тугун үчүгэйин барытын хостоон таһаарыахтаахпыт. Дьэ, ураты сахалыы тыыннаах кэнсиэр буолаары турар эбит. Ураты бу туйастарда көрөөччүлэрбитигэр эмиэ эһиги дьүһүйүү көрдөрөҕө диэн, убукка диэн быһа гыммакка тута билигин истиэххэ, көрүөххэ диэн аат ааттааммын күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт болҕойуҥ. Үчүгэйин аласпар илин халлаан имин сунан ити салгын түүтэ Күөх от хамсан көмүс унан күлүмүрдэн көстүтэ үчүгэйин аласпар үчүгэйин аласпар хоту халлаан хоньун сабан хойутата үүнүтэ арҕадабананынан. Артык суолун тэлибитэ Үчүгэйин аласпар Үчүгэйин аласпар Ыры чычак чыпчап тыллаах Ылаҥыта даһайыты Ырых-ырах ырах саҕах Ылбарыйан ыһыллыта Үчүгэйин аласпарым Үчүгэйин аласпар Махтал. Наһаа үчүгэй. Астык. Көрөөччүлэрбит дьэ харахтарыгар тэлэһийэ сүүрбүт алаастарын харахтарыгар көрбүт буолуохтаахтар. Уонна самаан сайыны көрсөргө дьэ санаалары көтөҕүллүбүт буолуохтаах. Олоҥхо театрыгар оттон хаһан театр сезонун түмүктүүрүй, уонна билигин туох үлэ-хамнас бара турар театрга? Билигин хаҥа спектакль тураары турар. Билигин бу бэс ыйын 29 күнү, бу бу ыам ыйын 29 күнүгэр Шахундала диэн ааттаах бу индиялар эпостарын оҥоро сылдьабыт. Ол эбэтэр режиссербыт Степанида Борисова. Онон олох интэриэһинэй бу саха театрыгар буолаары турар. Туохтар рекламалар эмиэ кыахтара, оннуттан афиша эмиэ таккыаҕа, онон бу кыбаргытын эмиэ бу олоҥхо спектаклигэр кэтэһэбит. Ону кыттаттан бу Аммабыт эмиэ ыһыаҕа буолуохтаах, онно эмиэ эмиэ күүстээх бэлэмнэнии буола турар. Орулунан араһынан араары, онтон ону эмиэ репетициябыт эмиэ күүстээх. Олоҥхо ыһыаҕа Аммаҕа диэ. Ааха. Оннук буолаары турар. Билиҥҥиттэн бэлэмнэнии. Уу, то билигин бэлэмнэнэхпинээр табыллар буолла дии хайдахта. Ааха. Дьэ, оннуттан тоһоҕолоон тиэххэ сөп. Оттон Көрөөччүлэрбит баҕарабын эһиэхэ туох баар тэргэ үчүгэй санааҕытынан кэлэҥҥит үөрэн-көтөн консервытыгар кэлэргитигэр баҕарабын. Онтон билигин кэмҥэ хэттэлээх билиэппит олох этэргэ ылы бүтэн эрэр. Бүттэ. Онтон бу биэстээх билиэппит бу аҕайах хаалла. Онон кытаатын олох кытаччы көрүн. Ону мин мин сүгүрүйээччилэрим атын наар кырдьаҕастар дииллэр, эдэрдэр эмиэ бааллар. Советский Союз баарын тухары ветераннарбыт эмиин баар буолуохтаахтар. Ону сахалыы-махалыы бу Өксөкүлээхтэн уонна оттон бу Центральный кинотеатртан эмиэ кэлэн ылыххытын сөп. Ону биллэрэбин эмиэ. Били маннык тутар билети. Оттон оттон бэйэм эмиэ эрэйдим. Маннык бат холбуур кэннэ эрэйдэхчи холобур билбэттэх ороҕор. Киһи илиитигэр билиэти ыллаҕына дьэ бу кэнсиэргэ баран эрэбин диэн санаа үөскүүр буолла. Ола хайатар да олох уочараттаах иһин диэн тиэмэ кэлэн ылаллар. Онон сарсын барыгытын күүтэбит киэһэ 5 чаастан Өксөкүлээх аатынан культура дьиэтигэр. Владимир эн эйиэхэ көрөбүт үс хомус арааһын кэтэн олороҕун дии. Иннеттон эмиэ тыстыра-устара араастаһар диэн этээччилэр. Бэйэн тус Сиһилии быһааран биэриэн. Тахас бири хомус бэйэтэ туспа куттаах, туспа матыыптаах, туспа дорҕоонноох буолар. Бу мин илиибэр тутан олоробун Уйбаан Колодезников диэн үрүҥ уус баар этэ. Аха, ол кини оҥорон хаалларбыт үлэлэрин дьэһдьэбин ымыы курдук. Бу буолаан үрдүк тыастаах, намыһах тыастаах бу Роман Иванов диэн хаҥа ууспут. Сүрдээҕин диэн интэриэһинэй тыастаах ну намыһахтаах холобура онтон булаан Уйбаан Колодезников диэн үрдүк оннук курдук онон өссө да өксөкүлээххэ кэллэххитинэн истиэххит сиһилии курдук барытын Үөрүйээнэбит кырасаабысабыт оттон хомойуох иһин кэлбэтэ бу тэргэл айанныы сылдьар ону ону хайаан хаалла хааттаран хаалла Онуттан бэйэтин эмиэ көрдөрүөҕэ, үрдээх эмиэ оттон аан дойдуга аатырбыт артыыспыт, ону кытта миин кытта эмиэ дебют хаҥа туохтарбыт, дуэттарбыт барыта дьэ көстүөхтээхтэр. Бэйэтэ уонна били тыыннаах доҕуһуоллаах, кырыымпалаах, дорҕоонноох, туспа били бэнд курдук олорор. Онон сүрдээх соһутар нүөмэрдэр эмиэ бааллар, саҥаттан саҥа нүөмэрдэр. Мин санаабар кэлбит дьоннор сүрдээн диэн сэргэхсийэн, санааларын көтөҕөн барыахтара диэн бигэ тураҕар иллээх. Сөп. Үрдүк таһымҥа астын бу бырайыак кэнсиэр, онтон биһи көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Уһуктубут буолуохтааххыт уонна саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтин үрдүк таһымҥа саҕалыырга бэлэм буолуохтааххыт. Онон кытаатын кытарчы көрүн. Нэдиэлэҕитин хайдах саҕалыгыт да, оннук түмүктүүгүт диэн мээнэҕэ эппэттэр. Көрсүөххэ диэри.